yaac guangc zuiz, ninh ziangh yaac daaih, weic maaih yie nyei maengc mbuo norm zoux fungx bun cing yie nyei Njoux Ziouv ziangh jienv. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc zoux njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv Ziouv gunv jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv maaih weic Ziouv ziangh jienv. Hnyouv orn-lorqc haic, duqv hlopv siang-gu'nguaaz, hnamv haic ninh bun nyei zien njien-youh, mv baac goux longx se yie duqv hiuv dingc naaiv dauh gu'nguaaz haih buangh njang hnoi weic Ziouv ziangh jienv. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc nzauh njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv Ziouv gunv jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Liuz maaih hnoi yie jiex wuov ngaanc ziqc ndoh, zengv muoz yie gorngv, hingh mun nyei qangx, dangh jiex mbuo zaangc. Yie ziouc duqv hingh jiex, yie buatc Ziouv nyei njang-laangc yaac hiuv duqv ninh zoux hungh. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc nzauh njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv Ziouv gunv jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc nzauh njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv Ziouv gunv jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Cuotv za'gengh mienh muoz yietc zungv oc, haaix louh hnyouv haih duqv nzuonx daaih buangh doic, mbuo lauh deix duqv nzuonx daaih buangh doic, haih jangx zuqc camv nyei, jangx daaih fin-saeng yaac jangx taux laaih. Laaih bun meih gorngv waac zipv diuh fin-saeng mangc gaax. Za'gengh oc, gorngv kaeqv yaac fih hnangv nyei zorqv yie a'hneiv nyei zipv fin-saeng bieqc naaiv buangh doic naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc, fin-saeng aac. Gorngv kaeqv aac, mbuo pianv i ziex norm leiz-baaix yie laaic mbuo la'kuqv yie mi'aqv nor. A'hneiv duqv haiz gorngv mbuo, a'hneiv duqv haiz gorngv mbuo jangx taux nyei, yie baac ndoqc nyei, mbuo nyei doic yie, mbuo loz buangh guenx, haaix zanc mbuo lauh deix mv duqv buangh nor haiz jangx doic nyei. Yaac jangx taux mienh muoz, gorngv kaeqv aac, laaih aac, maaih deix mienh muoz gorngv, aav, yie mbuo bieqc mingh bungx muangx yaac mv haiz mv buatc, aengx bieqc mingh bungx muangx yaac mv haiz mv buatc. Nor wuov nyei, ninh mbuo hnamv jienv gorngv haih duqv nor wuov haiz mbuo mv baac yaac mv duqv nor wuov box bun ninh mbuo hiuv. Maaih deix bieqc mingh camv nzunc nyei mv duqv nor wuov buatc mbuo. Tov zuiz bun mienh muoz oc, dongh wuov meih mbuo jorm hnyouv nyei, taux ziangh hoc bieqc mingh muangx, bieqc mingh mangc fai bieqc daaih caux jienv yie mbuo wuov deix wuov, yie mbuo ziangh hoc beqv daaih nor, ziang naaic mv duqv jaax-nziouv mbuox mbuo, liuz nduov mbuo bieqc ziex nzunc nyei. Hnangv naaic tov zuiz bun yietc zungv mienh muoz doic. Laengz zingh oc, laengz zingh. Fih hnangv yie mienh muoz, zorqv yie bun taux mienh muoz ga'youz dongh muoz oc, a'hneiv aengx zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv 2 hlaax saeng-cietv oc, 2026, yiem naaiv Esie fai Taiv deic-bung se benx leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc oc. Mv baac yiem Meiv Guoqv nor benx leiz-baaix hmz lungh muonz zanc, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic, juangc jienv oc, buangh yie mbuo buo dauh Nyutc Cin fin-saeng, Kaiv Fuqv fin-saeng caux jienv yie Lai oc, mbuo daaih juangc jienv hoqc hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv oc. Liuz laengz jeiv nyei bieqc naaiv norm hnyangx, mbuo aengx maaih yietc norm siangv hoc-dauh dongh fin-saeng mbenc jienv daaih njaaux mbuo. Laengz jeiv nyei fin-saeng mbenc jienv yietc norm hoc-dauh loz gorngv, gunv njiec si gen caux kuonx hnyouv nyei jauv-louc. O, gorqv-kaeqv, mv zeiz bun ganh dauh muangx, meih caux yie i dauh zuqc muangx ndaangc. Gunv njiec si gen caux kuonx hnyouv nyei jauv-louc weic zuqc mbuo dauh dauh oc, zanc-zanc maaih sic kuonx hnyouv oc, maaih si gen, maaih ziex nyungc la'nyauv mbuo nyei jauv fai mbuo nyei maengc fai nor, mbuo gengh qiemx zuqc naaiv deix za'eix weic hnangv nor tengx mbuo. Hnangv nor mienh muoz gengh longc jienv haic, mv dungx la'kuqv oc, zatv fungx bun mbuo nyei jiu-baang doic mienh muoz, mv gunv sienx nyei fai mv sienx nyei, bun ninh mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv mangc, juangc jienv muangx oc, gorqv-kaeqv. Benx yietc nyungc nduov wuov haiz longx haic lorqc, kuonx hnyouv nyei sic, kangv gau, kuonx hnyouv nyei sic laaix. Nduov wuov, zien-zien nor, nduov wuov hnangv jangx gorngv taux, jangx taux fin-saeng yaac jangx taux mienh muoz. Mienh muoz mbuo zuqc mbuo duqv buangh ninh mbuo daaih lauh mienh mv baac yie ganh yietc fatv fin-saeng nduov wuov nzamc yie camv gau, nzamc mv douc jiex ndortv nyei, mv baac yie fungx daaih mv kungx fai. Tov zuiz mienh muoz mbuo za'gengh hnangv fin-saeng gorngv nor, yie mbuo maaih deix jauv nyauv, maaih deix gong camv. Yaac jangx taux mienh muoz, yaac jangx taux fin-saeng camv nyei. Aa laah ninh yie mv jangx taux ninh lorqc, youz nzengc weic zuqc mienh ndortv yie, ninh yaac gan mingh, ninh mingh yie yaac gan ninh mingh nyei, gan jienv fin-saeng daaih buangh, zanc-zanc buangh doic nyei oc. Buangh doic nyei. Baac mienh muoz nor duqv buangh doic nor haiz longc hnyouv haic, duqv nzuonx daaih buangh doic. Yaac naaiv hoc-dauh hnangv jangx laah gorngv naaiv, naaiv hoc-dauh nor gorngv taux hnamv daaih dauh dauh qiemx zuqc mv nyungc nduov wuov, hnangv gorngv jaiv taux kuonx hnyouv nyei sic naaiv, za'gengh dauh dauh qiemx zuqc lorqc, dauh dauh qiemx zuqc. Se gorngv haih jaiv duqv horpc nor horpc wuov dauh, jaiv mv horpc dauh nor maaih sic gauh camv jienv mingh. Mbuo hiuv gaax mbuo hnangv nor haih hiuv duqv taux hnangv nor jaiv taux mbuo nyei kuonx hnyouv nyei sic oc, za'gengh qiemx nyei sic ih jaax lungh ndiev naaiv. Naaiv mienh muoz, ninh la'kuqv oc, chia sẻ, zatv fungx fai share oc, bun mienh muoz gorx-youz dorh muoc duqv bieqc daaih juangc jienv mangc muangx. Laengz jeiv nyei yiem Esie bung nor, mv hiuv duqv gorngv ih hnoi naaiv norm ziangh hoc faaux liangx faaux ndeic mingh zoux gong fai oc, mv baac yiem Meiv Guoqv nyei ziangh hoc nor, ih hitv nor benx wuov yietc norm qangx, norm ziangh hoc dongh horpc haic oc. Ih hitv se yiem wuov Meiv Guoqv naaiv siec norm lungh muonz zanc, mv dungx la'kuqv oc, mv dungx la'kuqv oc, koi daaih juangc jienv bieqc daaih mangc yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, yiem naaiv norm hoc-dauh hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv liuz laengz jeiv nyei, mv deix weic hmuangv doic mv baac weic mbuo ganh nyei maengc oc, dongh mbuo horpc zuqc hoqc hiuv nyei gorngv taux naaiv norm hoc-dauh naaiv gengh longc jienv haic oc. Hnangv nor, nor fin-saeng, bun fin-saeng gorngv deix jiu tong nyei waac caux mienh muoz aengx gorngv deix naaiv norm hoc-dauh nyei jauv-louc. A'hneiv nyei. Gorqv-kaeqv, wuov norm hmungh gueiv, yie funx jienv gorngv yie gong camv haic nziex yie oix pienx, oix pienx cuotv aqv. Pienx cuotv dienx taaih aqv, weic zuqc gengh maaih camv yiemc haic. Ndau wuov njaaux nyei jauv funx daaih yietc norm leiz-baaix maaih siec hnoi, yie njaaux ndongc haaix zoqc yaac juqv hnoi norm-norm leiz-baaix maaih njaaux nor yie haiz oix dingh douc. Mv baac gorqv-kaeqv caux aa lai, yie hiuv duqv mbuo gengh hnamv yie nyei, mbuo yaac ndoqc yie, mbuo hiuv duqv yie ndoqc mbuo nor, maiv oix bun yie dingh. Yie naaic gaax Tin-Hungh hnangv nor zoux nyungc yie, weic zuqc yie njaaux nyei jauv, yie se benx ndau wuov njaaux sou nyei fin-saeng, yie njaaux nyei jauv nor yie oix maaih yietv maaih nyeic nyei, maaih ndau wuov sou-guv dorh jienv mbuo njaaux yietc kang jiex yietc kang jiex yietc kang. Ndau wuov mv norm leiz-baaix ndau wuov biu jiex naaiv, wuov norm leiz-baaix biu jiex wuov, hoc-dauh mv zunv nor, mbuo zuotc nyei jauv ninh nzaanx haic nor yie hnamv liuz mangc mbuo yiem mv norm seix zaangc naaiv, mbuo maaih sic gen zanc-zanc dongh wuov mbuo mv hnamv taux nyei jauv-louc ninh haih benx cuotv. Maaih deix mbuo mv duqv mbenc hnyouv ninh yaac benx cuotv. Maaih deix mbuo mbenc hnyouv daaih ninh benx cuotv daaih yaac mv doix, yaac haeqv mbuo, zoux bun mbuo nzauh, zoux bun mbuo kouv, zoux bun mbuo hniev hnyouv. Liuz mbuo buatc baamh gen ndau wuov tiuv goiv yienc nyei jauv yaac zoux haeqv mbuo, zoux gamh nziex bun mbuo. Maaih deix mienh douc fienx douc waac daaih mbuox mbuo, yaac haeqv mbuo, zoux bun mbuo kuonx hnyouv hnangv naaic cingx daaih ndau wuov hnamv taux, ov, mv norm houx-dauh nor, mbuo mv daan yie ganh buangh hnangv, yie sienx gorngv meih mbuo dauh yaac buangh nyei. Hnangv nor, yie fiev mv buonv ndau wuov sou daaih duqv yietc hnyangx lengh deix nor, fiev ziangx daaih liuz aqv, bieqc naaiv siang-hnyangx mbuo duqv longc. Aav dangh yie dorh mbuo mangc taux mv buonv sou se maaih mbu'ziex zaang, aengx gorngv taux mbu'ziex nyungc jauv-louc. Liuz aeqv, mbuo mangc jienv yietc zaang yietc zaang nyei mingh hnangv wuov mbuo hoqc jiex daaih siec diuh ndiouh, siec diuh hmuangv doic wangc siangx ndiouh nor, naaiv se bieqc ndo nyei oc, bieqc zaah taux mbuo gamh nziex nyei jauv, mbuo haeqv nyei jauv, hniev hnyouv nyei sic, hniev nqorngv-famv nyei sic, hniev lingh wuonh nyei sic. Hnangv haaix nor bieqc hnyouv liuz aeqv, tengx duqv mbuo ganh liuz yaac haih tengx ganh dauh fai. Maaih se mv buonv sou se benx cuotv se weic meih mbuo i dauh ndau wuov nyei maiv oix yie dingh liuz naaiv yie oix zuqc ndau wuov mbenc siang-za'eix, mbenc siang-sou naaiv se cuotv mv buonv sou daic nyungc. Laah ndau wuov, zien-zien mv zeiz mbuo i dauh, mv baac bun fin-saeng dingh lorqc, fin-saeng dingc hnyouv dorngc. Zien-zien muangx dienx taaih nyei mienh se, muangx dienx taaih nyei mienh, ninh mbuo mv haiz fin-saeng nor ninh mbuo naaic yie mbuo, nor ninh mbuo mv hemx fin-saeng ninh mbuo hemx yie mbuo nyei, yie mbuo fin-saeng daaih. Daaih gorngv weic haaix diuc mv dorh fin-saeng daaih njaaux, fai dangv fin-saeng fai naaic, o, mv zeiz oc. Fin-saeng gorngv nor se yie mbuo duqv deix ziangh hoc jaiv sin gorngv mv zeiz oc, ndau wuov, mv zeiz fin-saeng, mv zeiz yie mbuo, yie mbuo baeng fin-saeng daaih mienh muoz, mienh muoz muangx dienx taaih mienh nzangc taaih fin-saeng. Fin-saeng yie haiz gorngv haaix youz douz deix waac gorngv, maaih mienh gorngv ndau wuov, se gorngv maiv fin-saeng njaaux daaih hmuangv doic jauv naaiv, ninh mbuo hmuangv doic, ninh mbuo leih doic mi'aqv, ninh mbuo hmuangv doic mbaang mi'aqv, waaic mi'aqv. Mv deix naaiv za'gengh buatc ndau wuov longx haic nyei jauv. Mv maaih haaix nyungc haih daaih ceix duqv mbuo nyei hmuangv doic cuotv liuz ndau wuov Ging-Sou nyei waac fai dongh njaaux nyei jauv zinh nyaanh hnyouv ceix mv duqv, maiv hnyouv haih ceix duqv. Naaiv mbuo hiuv duqv gorngv mv deix waac dongh duqv njaaux duqv ceix ninh mbuo naaiv, za'gengh benx jaax-zinh jaaix jiex jiem jiex nyaanh nyei jauv oc. Se longx hnyouv haic. Naaiv laengz hiuv duqv fin-saeng kouv nyei lorqc, fin-saeng kouv nyei. Fin-saeng mv gorngv mbuox yie mbuo hiuv nyei, mba'biei zungv zoqc nzengc aqv, kouv nyei. Fin-saeng yaac kouv, meih yaac kouv, mba'biei njang nzengc, mv baac yie ngaeqv kouv nyei, mba'biei se camv. Meih nungx gorngv daaih maaih lomh zeih kouv nor mingh nzengc oc. Lengc jeiv nyei oc, mbuo gorngv taux oc naaiv heuc fin-saeng mbenc daaih njaaux oc. Se gorngv fin-saeng daaih njaaux nor, mbuo i dauh nor, gorqv-kaeqv caux yie nor, njaaux buo norm leiz-baaix nor daic oc, nzengc aqv, maiv nyungc njaaux. Mv baac fin-saeng mbenc jienv sou daaih njaaux duqv 3 hnyangx, 4 hnyangx, 5 hnyangx, bieqc 5 hnyangx aqv. Mv baac se aengx maaih oc hoc dauh dongh lengc jeiv nyei, mv gunv yiem hmuangv doic gu'nyuoz fai mbuo ganh nyei nza'hmien buonc dauh dauh baamh mienh buangh nyei jauv mbuo qiemx zuqc nyei oc. Se gorngv heuc gorqv-kaeqv njaaux nor, gorqv-kaeqv meih haih nyei deix hoc dauh aqv. O, yie haih lorqc, buo hnoi se maiv dauh mienh mangc yie. Ok, hnangv naaiv nor mienh muoz se laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh nyei zingh fin-saeng oc, dongh njaaux naaiv deix jauv-louc oc, mbenc naaiv deix sou, mbenc naaiv deix hoc dauh daaih bun taux mbuo hnangv gorngv nor, mbuo zanc-zanc hiuv gorngv naaiv se gengh yiem hnyouv fin-saeng mbenc daaih nyei, se yiem hnyouv bun daaih nyei. Fin-saeng yaac mv duqv hnyungv oc, fin-saeng gengh bun qangx bun ziangh hoc baeqc baeqc bieqc daaih njaaux mbuo mienh muoz. Hnangv nor mienh muoz mbuo maaih qangx yaac jangx taux yaac laengz zingh oc, fiev nzaangc daaih laengz zingh fai jangx taux daux gaux weic fin-saeng oc, mv dungx la'kuqv oc, daux gaux weic fin-saeng, fih hnangv nyei daux gaux weic gorqv-kaeqv yaac zien fih hnangv nyei caux jienv yie oc, qiemx zuqc dauh dauh dongh zoux gong yiem naaiv dienx taaih fai qiemx zuqc mbuo daux gaux weic. Naaiv se laengz zingh oc, nor laengz zingh nor, mienh muoz laengz zingh oc, mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc nor, yiem Esie Bung nor mbuo zoux gong, mingh zoux gong lorz nyanc lorz hopv nor, mienh se bieqc daaih maiv nangc camv. Mv baac se laengz zingh dongh ih zanc mbuo bieqc daaih nyei yiem naaiv nyei mienh muoz, maaih camv dauh nyei oc, maaih naaiv dauh oc, Fu Wang, Fu Wang Gorx oc, Fu Wang Gorx yiem wuov Seattle nyei jiu-baang orqc. Naaiv dauh gorn gorngv heuc ความทรงจำในความเชื่อ nor orqc. Naaiv dauh yietc duqv bieqc daaih leiz mueiz laai oc. Naaiv tengx naaiv laah. Orqc, tiuv Face fai ความเชื่อในความหวัง ความหวังในความเชื่อ nor orqc. Hnangv naaiv nor, aengx caux jienv leiz mueiz oc, aengx caux jienv Laauv Saiv Jaaux orqc, aengx caux jienv naaiv Jiex Laav Porn oc, yaac duqv Sai Waangh orqc, duqv jiu tong zorqv yieqv lungh ndorm zanc orqc. Hnangv naaiv nor, aengx caux jienv Sudaa oc, Sudaa Sai Deix Yiuv Pin yaac duqv bieqc naaiv daaih, aengx caux jienv Janx-Zei nyei mienh muoz camv dauh nyei duqv fiev nzaangc daaih jiu tong daaih orqc. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo loz Sin Saeng Ndaa oc, ร่วมจิต jiu-baang orqc, yaac duqv bieqc taux naaiv daaih. Hnangv naaiv nor laengz zingh mbuo dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, dongh mbuo bieqc daaih bieqc da'gueix nyei fai laah, bieqc da'gueix nyei jiu-baang koi wuic hlo haic oc. Yie wuov Bắc Sơn orqc, yie buonc jangc dorn mingh tengx zorqv hnaangx ga'sie. Yie wuov Bắc Sơn Saeng orqc, se m'sieqv dorn nyei wuic orqc. Hnangv naaiv nor ziec fingx duqv gapv zunv juangc jienv. Hnangv naaiv laengz zingh oc mienh muoz, hnangv maaih waac fai hnangv nor jiu tong deix gunv fiev nzaangc bieqc daaih oc, jiu tong deix caux yie mbuo orqc. Laengz zingh mbuo duqv jiu tong fai zatv mba'nziu, zatv mbu'ndongx nyei jiu tong bieqc daaih buangh doic naaiv gengh laengz zingh camv oc. Nor ndaangc mbuo oix jiez gorn ih hnoi nyei gong-bou, ih hnoi hungh dauh, mbuo oix aengx juangc jienv daux gaux weic diqv dien orqc. Maaih naaiv da'yietv dauh se Guei Hin oc, Guei Hin Gorx yiem ndiev baang Ma'nau Naau jiu-baang orqc. Dongh mbuo hmuangx duqv jangx taux yaac daux gaux, mv hiuv nangc hiuv duqv fienx gorngv benx hnyungv baengc fai nor, ih ndorm dongh gorx-kaeqv duqv zipv fienx daaih se yiem nziaamv nyei baengc nor orqc. Hnangv naaiv nor maaih gaeng fai maaih gaeng bieqc taux nziaamv. Hnangv naaiv nor mbuo Janx-Taiv waac heuc gorngv ติดเชื้อในกระแสเลือด nor orqc. Hnangv naaiv nor mbuo jangx taux yaac daux gaux weic orqc. Aengx fih hnangv nyei dongh yietc dauh dongh mbuo aengx tov jangx taux daux gaux weic, aengx zanc-zanc daux gaux weic jiex daaih se loz-dorn nor orqc. Fin-saeng tov fin-saeng fiev jienv naaiv fin-saeng daux gaux weic oc. Naaiv deix i norm hoc dauh orqc. Guei Hin da'yietv dauh se Guei Hin orqc, baang Ma'nau Naau jiu-baang. Liuz aengx da'nyeic dauh se dongh wuov loz-dorn nor orqc. Loz-dorn dongh mbuo duqv daux gaux jiex daaih lauh ndaauv wuov, ih zanc ninh aengx bieqc ndie-sai biauv lingh orqc. Ninh aengx, ninh mbuo paaix jaang daaih zuei kuotv daaih liuz bun tauv qiex yietc naaiv kuotv fai orqc. Hnangv naaiv nor tov daux gaux weic ih zanc nor zuei yaac nor tov Tin-Hungh ganh bun ninh haih longx jienv faaux orqc. Hnangv naaiv nor, naaiv nor jui naaiv norm ziangh hoc oc, bun fin-saeng jiez gorn daux gaux weic naaiv deix mienh muoz aengx caux jienv mbuo nyei ih hnoi nyei gong orqc. A'hneiv nyei, mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, mv maaih haaix nyungc gauh bun yie mbuo orn-lorqc jiex, yie mbuo haih maaih qangx juangc jienv kauv hoqc Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac benx yungz maengc nyei waac. Ziouv nyei waac benx dorh jauv nyei waac. Ziouv nyei waac benx njang ziux yie mbuo nyei zaux-mbiec. Ziouv nyei waac tengx yie mbuo ndortv hnyouv nyei mienh haih duqv zipv hnyouv qaqv. Ziouv nyei waac zorc longx yie mbuo mouz laanh mienh haih buangh zuqc nyei nyungc-nyungc baengc yiem naaiv norm baamh gen. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo jiez gorn borqv jienv yie mbuo juangc hoqc Ziouv nyei zien leiz yiem naaiv dienx taaih. Ndaangc yie mbuo oix jiez gorn hoqc naaiv buonv siang-sou nyei jauv-louc gorngv taux hnangv haaix nor haih gunv njiec sic gen guaax hnyouv nyei sic, sic gen kuonx hnyouv nyei sic, bun taux yie mbuo baamh mienh. Yie mbuo jangx taux maaih i dauh Ziouv nyei dorn, dongh yie mbuo hiuv duqv fienx gorngv ninh mbuo maaih mun. Maaih dauh se loz-dorn, ninh duqv paaix jaangh, maaih baengc yiem wuov jaangh. Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh oc bun ndie-sai longc duqv horpc nyei za'eix paaix daaih yaac bun jaangh haih zoux gong longx, dongh qiemx zuqc ziangh ndipc nyei dorngx bun ninh haih ziangh ndipc siepv nyei, dongh paaix nyei ga'naaiv mun yaac bun ninh haih longx siepv nyei, bun baengc mienh haih diev duqv, bun ninh nyei sin zaangc haaix norm dorngx zoux gong mv doix-diuc wuov, dongh Ziouv Tin-Hungh zeix daaih nyei nyungc-nyungc wuov, meih ganh maaih qaqv maaih za'eix maaih cong-mengh haih zorc duqv, bun mv dauh youz fai mv dauh gorx buangh nyei zeqc naanc haih duqv siepv-siepv nyei longx henv daaih, yaac bun ninh nyei hmuangv doic maaih buonc caux jienv mienh muoz-doic buatc Ziouv Tin-Hungh nyei njang aengx njiec taux mv dauh gorx fai mv dauh youz nyei maengc oc. Ziouv Tin-Hungh aac, jiex daaih yie mbuo yaac aengx jangx taux Guei Hin. Ziouv aac Ziouv, Ninh yaac benx yietc dauh maaih baengc yiem ninh nyei ndau wuov nziaamv, ninh maaih gaeng maaih baengc saamx bieqc ninh nyei nziaamv mingh, zoux bun ninh nyei nziaamv zoux gong maiv doix-diuc, zoux bun maaih baengc yiem ninh nyei nziaamv, nziaamv-saqv gu'nyuoz, haih zuqc ninh nyei nziaamv-siqv fai nyauv zuqc ninh nyei nziaamv-baeqc fai nyauv zuqc ninh nyei nziaamv-yangh. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, yietc zungv yiemh yiemc nziaamv Tin-Hungh ganh mbenc daaih. Tov Tin-Hungh bun mv deix gaeng yiem naaiv nziaamv gu'nyuoz haih daic mingh, haih hnaanx njiec, bun ninh ganh nyei buonv-sin nyei gaeng haih henv borngz duqv hingh mv deix ndau wuov waaic nyei gaeng yiem naaiv nziaamv gu'nyuoz, bun ndie-sai yaac haih longc duqv horpc ndie nyei qaqv tengx jienv bun ninh nyei buonv-sin haih duqv henv daaih oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo nyei sin mau mv baac Ziouv nyei waac ngaengc, Ziouv nyei waac henv. Yie mbuo maaih baengc mv baac Ziouv Tin-Hungh benx yie mbuo nyei ndie-sai, meih haih dorh ziex nyungc za'eix daaih tengx yie mbuo haih duqv longx henv faaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh tengx jienv mv deix yie mbuo nyei i dauh nauz fai gorx fai youz, bun dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei haih duqv longx henv daaih oc. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh yaac juix mienh muoz-doic yietc zungv yiem naaiv caux yie mbuo muangx dienx taaih nyei, aengx nqa'haav hingv aengx bungx muangx nyei, dauh dauh duqv haiz Ziouv nyei waac bun ninh mbuo duqv zipv orn hnyouv, duqv zipv hnyouv qaqv, duqv zipv siang-cong-mengh yiem Ziouv Tin-Hungh daaih oc. Laengz zingh Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Wuov, ndaangc mbuo borqv jienv mingh aav laai aac, yie caux jienv meih gorx-kaeqv hnamv daaih taux jiex mv norm dorngx nyei mv baac mv maac ndongc meih, meih nor taux mv norm, naaiv yietc norm laangz dongh wuov maaih buonc ih zanc dengv jienv mbuo haengh douh. Ndau wuov nyei yie gengh jangx haic mienh muoz, meih mbuo gorx-kaeqv corc laai, mba'hnoi mbuo duqv mingh zoux gong bun Tin-Hungh longc mbuo koi jiex zipv yiem ndau wuov pa'leic laangz. Daauh nzunc yie taux norm dorngx yaac buatc Tin-Hungh longc mbuo zoux nyei gong, nqa'haav hingv haiz maaih mienh muoz camv gau, ziex dauh ziex dauh nyei heuc daaih gorngv, ndau wuov, ninh mbuo mv buatc jiex hnangv nor, ninh mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv haih benx cuotv hnangv nor. Ndau wuov nyei laengz zingh haic mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac duqv benx nyim mingh haaz njiec naaic ndau wuov pa'leic laangz, yie mbuo juangc jienv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yaac laengz zingh ziex dauh haengh douh. Yie buatc mbuo Iu-Mienh za'gengh yietc fingx dongh wuov duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv camv gau. Tin-Hungh hiuv duqv gorngv mbuo benx ndau wuov lingh wuonh nyei gu'nguaaz. Mbuo ganh maiv haih souv maiv haih yangh, Tin-Hungh dorh ziex dauh haengh douh yiem ganh norm guoqv, yiem ganh norm deic-bung bieqc daaih tengx mbuo. Ndau wuov Iu-Mienh haih duqv hiuv Ging-Sou yaac njaaux mbuo, dorh mbuo liepc jiu-baang lorz haic. Nor ih zanc caux zei maaih dauh baav yiem njiec caux mbuo yiem naaic Taiv deic. Liuz aqv, jangx taux Guang Kim mbuo i hmuangv dorh jienv ndau wuov njaaux fu'jueiv mingh buih Ging-Sou yiem Mungv Naan wuov norm wuov Yesu cuotv seix zipv, gengh mbuoqc horngh gau. Nqa'haav ninh mbuo aengx ziux fangx daaih bun yie mangc, maaih dauh baav fu'jueiv jangx duqv 40 yiemc, 50 yiemc, aengx maaih deix jangx taux 70 yiemc Ging-Sou. O yoc, gengh peix fuc haic. Nor mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh bun Guang Kim mbuo i hmuangv maaih buonc mingh yiem Namh Luqv, tengx jienv jiu-baang nyei fu'jueiv maaih ziex dauh haih maaih norm za'eix dorh Ging-Sou daaih benx nyim haaz njiec fu'jueiv nyei maengc, bieqc fu'jueiv nyei nqorngv-famv, tengx ninh mbuo jangx duqv Ging-Sou longx gau, benx ndau wuov jaaix haic nyei, ndau wuov mborqv jaax nyei wuoqc ginc yiem mv deix fu'jueiv nyei maengc. Nor yaac mv duqv ndau wuov laengz zingh ninh mbuo maaih ziex yiemc mienh tengx jienv dengv jienv Guang Kim nyei m'sieqv dorn, tengx jienv ninh mbuo haih zoux mv deix gong. Yie sienx gorngv yiem wuov jiu-baang gu'nyuoz maaih ziex dauh m'jangc dorn m'sieqv dorn maaih buonc dengv taux zoux haengh douh nyei mienh. Mv zeiz kungx yiem mv norm jiu-baang hnangv, mv baac yiem ziex norm jiu-baang dongh mbuo maaih buonc tengx taux dengv taux haengh douh nyei gong-mienh wuov, oix laengz zingh meih mbuo yietc zungv. Oix tov zieqv gorngv meih mbuo zoux nyei gong gengh maaih lamh longc haic. Tin-Hungh nyei bou njiec mbuo nyei mungv, njiec mbuo nyei laangz. Liuz wuov mbuo jiu-baang mienh hietv hnyouv, siev jienv ganh nyei ziangh hoc, siev jienv ganh nyei qaqv, mingh tengx jienv mv deix haengh douh, bun ninh mbuo haih maaih hnyouv qaqv zoux Tin-Hungh nyei gong yiem njiec nyei jiu-baang naaiv za'gengh longx haic. Yie mv hiuv duqv mbuo nyei mbuox, mv baac ndau wuov nyei, meih mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ganh benx haaix dauh nyei maaih buonc dengv Tin-Hungh nyei gong-mienh naaiv za'gengh longx haic. Nor ndau wuov hnamv daaih laai hiuv duqv dauh baav dongh tengx taux Guang Kim mbuo juangc jienv zoux nyei gong dengv ninh mbuo i hmuangv wuov. Oix tov zieqv i ziex dauh mienh nyei mbuox dongh laai hiuv duqv wuov. Tov laengz zingh mv deix mienh. Hnangv naaiv nor yiem naaiv oc se maaih camv dauh nyei mienh muoz oc duqv maaih buonc juangc jienv dengv tengx wuov Guang Kim fin-saeng caux ninh nyei m'sieqv dorn. Mv gunv ninh mbuo njaaux yangh yinh waac fai, fai dorh naaiv deix fu'jueiv mbenc weic sa'liangx wuov nauc nyitc nyei jauv fai, fai dorh ninh mbuo weic buih Ging-Sou oc, jangx duqv Ging-Sou camv nyei se maaih naaiv oc, Ewa nyei gux oc, Ewa caux Ewa nyei gux, ninh nyei gux dongh zanc-zanc dorh jienv ninh mbuo nyei guaav fun oc liuz bun ninh mbuo duqv buih liuz buih duqv 40 yiemc, 50 yiemc naaic se naaiv Ewa caux Ewa nyei gux oc. Tov zuiz liemh zeih jangx duqv mbuo oc, mv baac hiuv duqv gorngv benx Ewa caux Ewa gux. Aengx caux jienv Lai oc, Lai se dongh wuov Mbai Mornc nyei maa oc, caux jienv Mbai Yaah nyei maa wuov, ninh yaac maaih buonc dengv camv nyei oc, tengx jienv gunv mangc fu'jueiv, gorngv fu'jueiv fai mangc fu'jueiv dongh ninh mbuo mbenc sa'liangx nyei ziangh hoc oc. Naaiv nor fu'jueiv muangx waac fai nor, Lai yaac mingh tengx mangc jienv, tengx gunv jienv dorh fu'jueiv oc. Caux jienv naaiv Cietv oc, Cietv oc, aengx maaih buonc duqv tengx jienv dengv jienv oc, njaaux fu'jueiv. Hnangv naaiv nor aengx caux jienv Douz Zingh yaac maaih buonc duqv juangc jienv dengv fu'jueiv. Hnangv naaiv nor dongh yie liemh zeih jangx cuotv nyei se maaih naaiv deix oc, maaih naaiv deix ziex dauh nyei duqv tengx jienv, maaih buonc tengx jienv oc. Liuz se gorngv dongh yie mv duqv gorngv mbuox cuotv naaiv se tov zuiz oc, mv baac dongh yie jangx nyei se maaih naaiv deix nor tov ninh ganh ceix en ceix fuqv mbuo zoux nyei gong yaac aengx jorm hnyouv nyei zoux jienv mingh oc, aengx zoux jienv mingh oc. Hnangv naaiv nor Tin-Hungh ceix fuqv oc. Fin-saeng yie gorngv taux naaiv luv jiu-baang yie jangx haaix dauh mv duqv ninh, yie jangx taux ndau wuov Ndaangc Fim caux Mbopv Zou. Norm jiu-baang naaiv za'gengh haaix dauh mingh taux naaiv, ndau wuov za'gengh fu-sux lai-hnaangx gengh se buatc naaiv hinc taux Tin-Hungh nyei hnamv, ninh mbuo yaac fu-sux taux ndau wuov Ziouv nyei mienh oc. Maaih ziex dauh yie mbuo mingh, o, gengh se Ndaangc Fim caux Mbopv naaic daaih maiv haih dangx, deix naaiv mbuo lorz daau, lorz mv duqv haaix norm dorngx, dongh norm laangz. Mienh muoz aac, gunv bieqc mingh norm luv jiu-baang oc. Mv deix mbuo mienh zinh ndaangc loz-hnoi nyei lai-hnaangx, lomc nyei lai-hnaangx fai deix norm dorngx lorz mv duqv, mv baac norm dorngx corc maaih. Gorngv taux Lai caux Mbopv naaic ninh zaux nyienz nyanc nyei lorqc. Nyei gorngv, meih gorngv naaic gengh zuqc nyei, yie ganh yaac duqv nyanc ziex nzunc mi'aqv. Gengh taux naaic nor duqv jiu-baang mienh fu-sux mbuo longx gau. Mingh lorz longc zaangc nyei ga'naaiv haaix nyungc kuv ninh mbuo lorz daaih bun mbuo duqv caux jienv nyanc. Gengh laengz zingh haic mv deix jiu-baang. Kouv ninh mbuo mingh lorz kouv nyei, za'gengh hungh hec lorz oc, jienv camv naaic deix lomc ndo mv baac ninh mbuo daaih lorz daaih bun mbuo nyanc. Zingh lorqc, naaiv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, se laengz zingh lorz luv jiu-baang. Ndau wuov fin-saeng gorngv taux ba'leic nor, laengz zingh Tin-Hungh dongh ndau wuov mbuo mingh zunh kuv fienx nzuonx daaih liuz naaiv hnoi naaiv, ndaangc biei zeiv wuic naaiv nor, yie mbuo aengx mingh taux naaic Pa'leic laangz mingh. Naaiv aengx mingh buangh deix ndau wuov siang-sienx nyei mienh. Naaiv laengz zingh Tin-Hungh ninh mbuo daaih jiu-baang buangh nyei, yaac caux ninh mbuo zoux naaiv leiz-baaix. Yaac aengx maaih dauh i dauh gux fai ninh mbuo siang daaih, daaih ninh mbuo yaac gorngv ninh mbuo sienx ziex Ziouv nyei, ninh mbuo haiz naaiv leih go Ziouv go mingh. Naaiv ih zanc haiz Ziouv heuc nzuonx daaih, naaiv hnyouv mun haic nor, o, buatc ninh nyiemv kouv nyei, nyiemv duqv kouv nyei. Naaiv yie mbuo yaac hneiv nyei daux gaux weic ninh, weic zuqc ninh nyiemv nyei jauv naaic, ninh jangx taux ninh ganh hnyouv mun, ninh mv zeiz zoux dorngc. Ninh gorngv ninh hnamv ninh naaic gaax nor, oix zuqc sienx Yesu nzunc fai? Ninh gorngv mv zuqc aqv, meih maaih leiz Ziouv go nor, meih ganh, meih benx Ziouv nyei sieqv, meih ganh hnyouv mun maiv da'nqaang nzuonx nyiemc zuiz bun Ziouv duqv. Ninh daux gaux nyiemc zuiz yaac nyiemv jienv mingh, maaih dauh ndau wuov gox yaac aengx zipv siang-sienx. Laengz zingh Tin-Hungh lorqc, dongh fin-saeng duqv mingh zunh doz, zunh kuv fienx yaac dorh mienh sienx wuov deix mienh, dauh baav ceix aengx daaih nyei. Baac hnamv daaih maaih ziangh hoc mingh mangc ninh mbuo, caux ninh mbuo nitv fatv deix, orn hnyouv ninh mbuo, nqa'haav ninh mbuo haih hlo yiem sienx fim. Laengz zingh. Jangx taux ninh mbuo nyei. Tov juix wuonh hnamv bun Paav Leic Mienh nyei yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic oc, dongh duqv haiz wuov deix. Jangx taux haiz meih mbuo. Nor gorx-kaeqv mbuo, gorx-kaeqv tengx yie bungx faaux. Laengz zingh. Laengz zingh mienh muoz duqv caux jienv bieqc daaih orn hnyouv yie mbuo. Haaix zanc mv maaih ndau wuov jiu tong yiem naaiv nor, jangx mienh muoz, mienh muoz yaac jangx taux yie mbuo. Liuz yie cingx daaih maaih buonc a'hneiv nyei juangc jienv tov Ziouv Tin-Hungh longc mbuo. Maaih haaix nyungc dongh yie haih taan duqv taux fai haih mbuox duqv taux mienh muoz, yie yaac a'hneiv nyei mbuox, a'hneiv nyei bun. Yie zungv laaic gorngv, ei, mienh muoz muangx gau yie camv gau haiz youx yie nyei qiex mborqc, haiz maaih deix dongh wuov deix jauv nzamc mingh nzamc daaih, gorngv duqv biei biaa hnyangx naaiv, nyungc baav ga'naaiv naaic mbuo, nyungc baav lai mbuo nyanc maac nor, mbuo zungv haiz youx nyei. Yie daaih hnamv, ei, mienh muoz nziex haiz yie nyei qiex, haiz yie gorngv nyei jauv camv daaih nziex zungv haiz zaamv mi'aqv fai nor, mv baac a'hneiv gorx-kaeqv duqv mbuox taux gorngv maaih mienh yaac haiz yie njaaux nyei jauv maaih nyungc baav tengx duqv ninh mbuo. Naaiv se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, naaiv se benx Ziouv nyei gong, mbuo juangc jienv zoux yaac laengz zingh gorx-kaeqv, ndau wuov caux jienv a'lai, domh nzoih juangc jienv. Yie fiev mv buonv sou cuotv hoc-dauh ndaauv deix nyei, mv haih gorngv ninh nyei eix leiz mv nzengc, mbuo mienh nyei waac zoqc haic. Nor cuotv mbuox heuc Gunv Njiec Sic Gen Kuonx Hnyouv Jauv-Louc. Mbuo sic gen maaih ziex nyungc kuonx hnyouv nyei sic. Sic gen maaih ziex nyungc la'nyauv nyei jauv benx cuotv hnoi-hnoi yiem naaiv norm lungh ndiev. Maaih deix mbuo hiuv, maaih deix mbuo mv hiuv, maaih deix mbuo buatc, maaih deix mbuo mv buatc, maaih deix mbuo haiz fienx, maaih deix mbuo mv haiz fienx. Mv buonv sou gorngv taux nyei, hoc-dauh gorngv taux nyei jauv-louc se sic gen fai seix zaangc kuonx hnyouv nyei sic naaiv zungv maaih bun taux mbuo. Mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu ninh ganh benx yietc baeqv gouv Tin-Hungh, yietc baeqv gouv baamh mienh, ninh zungv buangh kuonx hnyouv nyei sic camv gau. Liuz aeqv, mbuo sienx nyei mienh, mbuo benx baamh mienh, Yesu gorngv mbuo ndongc haaix yaac simv cuotv buangh mv deix ndau wuov sic gen nyei jauv-louc yiem mbuo naaiv seix zaangc. Ninh nyei longc jienv nyei dorngx se mbuo hnangv haaix nor haih gunv duqv njiec, hnangv haaix nor haih gunv duqv njiec dongh wuov benx cuotv daaih nyei sic yiem mbuo nyei maengc wuov, hnangv haaix nor haih gunv duqv njiec daaih mv bun ninh benx ziouv gunv mbuo, mv bun ninh ndau wuov nyei tiuv nzengc mbuo nyei maengc, mv bun ninh ndau wuov zoux hoic nzengc mbuo, mv bun ninh nimc fai zorqv cuotv Tin-Hungh nyei baengh orn orn-lorqc yiem mbuo nyei hnyouv wuov. Naaiv se maaih camv kang nyei oc. Yie dorh mbuo ndau wuov daaih mangc taux yiem mbuo nyei baamh mienh nyei m'nqorngv-famv, yiem mbuo hnyouv, yiem mbuo nyei m'nqorngv-famv, mbuo maaih camv gau benx cuotv ndau wuov nyei maaih deix zoux bun mbuo hnamv taux gorngv, mbuo buangh zuqc nyei jauv naaiv gengh hnangv mienh gorngv kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv. Dongh mienh gorngv taux kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, yie gorngv cuotv mv nyungc waac nyei mienh nor, bun cing gorngv ninh mbuo gengh ndortv hnyouv haic aqv. Hluo haaix yaac hluo maiv zaic, bangc haaix yaac bangc maiv zuqc, hnamv haaix nyungc yaac hnamv mv tong, hnamv mv mengh baeqc. Hnangv mbuo ndortv wuom nyei mienh ndau wuov nyei, nyau haaix, guaih haaix, biaa haaix yaac hluo mv zuqc haaix nyungc nanv, mv maaih haaix nyungc tengx mbuo nanv duqv jienv aqv. Mbuo ganh nduqc dauh yiem wuov hnangv. Yie gorngv taux naaiv nyungc waac nyei mienh nor, bun cing gorngv ninh mbuo gengh hniev hnyouv haic. Seix zaangc nyei jauv maaih deix benx cuotv daaih zoux bun mbuo nzauh heix. Maaih deix ninh sic mv ndongc wuov, hniev mv ndongc wuov, mv baac mbuo nzauh heix nyei jauv, yietc dauh yietc dauh nzauh heix nyei jauv mv fih hnangv. Maaih dauh baav yaac nzauh duqv hniev, nzauh heix camv, maaih deix yaac mv nzauh. Maaih deix nzauh nyei mv baac ganh nyungc. Maaih nyungc baav benx cuotv zoux bun mbuo gamh nziex, zoux bun mbuo gamh nziex daaih yiem haaix yaac yiem mv orn, yiem mv jienv. Maaih deix mbuo hnamv taux ndau wuov, ziangh hoc zoqc gau mv baac mbuo nyei gong camv gau, naaiv hnangv nor zoux. Mangc ziangh hoc mingh jienv mingh jienv, ziangh hoc aav lamh deix nzengc, aav lamh deix dorng aqv. Ndau wuov nyei, mbuo nyei gong zungv corc zoux mv ziangx, naaiv hnangv haaix nor zoux. Mbuo buatc jiex ndau wuov nyei ziangh hoc nyei jauv, aa deix mbuo mangc deix taux naaic, mbuo buatc ndau wuov nyei Yo^su^waa yietc dauh, Tin-Hungh heuc ninh mingh mborqv ninh nyei win-wangv. Ninh win-wangv camv gau, daix ninh win-wangv maiv hingh, daix ninh win-wangv maiv nzengc. Aeqv, baac ziangh hoc jiex aqv, ziangh hoc mv gaux aqv. Aeqv, ninh oix zuqc tov Tin-Hungh aengx ndau wuov nyei bun ziangh hoc ninh, bun mba'hnoi dingh jienv ninh haih maaih ziangh hoc gaux daix nzengc, mborqv hingh nzengc ninh nyei win-wangv. Aeqv, Tin-Hungh cingx daaih aengx bun lungh ndiev guinh mingh. Naaiv mbuo mangc yiem ndau wuov douh zong, mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv bieiv zeiv maaih ziex dauh buangh zuqc ziex nyungc nzauh heix nyei sic, ziex nyungc gamh nziex nyei sic yiem ninh mbuo nyei maengc. Meih caux yie maaih qangx mbuo yaac haih buangh zuqc gamh nziex nyei jauv, mbuo yaac haih buangh zuqc nzauh heix nyei jauv, zoux bun mbuo hnamv maiv tong, ndau wuov nyei yiem hnyouv yiem nqorngv-famv nyei jauv zoux bun mbuo gunv maiv njiec daaih, zoux bun mbuo hnamv maiv tong. Maaih deix zoux bun mbuo haiz nyaiv, mbuo hnamv maiv tong, mbenc maiv cuotv, liuc leiz maiv sung, mv maaih za'eix liuz aqv, zoux bun mbuo haiz nyaiv gau, zoux bun mbuo haiz zinc gau. Maaih nyungc baav zoux cuotv daaih bun mbuo haiz zaanc gau, haiz maiv jaax-zinh. Maaih deix benx cuotv daaih nyei jauv mbuo maiv haih gunv ninh mv njiec, zoux bun mbuo haiz ndoqc, gengh haiz ndoqc ndoqc wuov. Mv gunv maaih mienh camv nyei yiem mbuo ga'hlen maaih hmuangv doic, mv baac mbuo haiz benx yietc dauh ga'naaiv ndoqc. Mingh taux leiz-baaix dorngh zueiz jienv wuov leiz-baaix dorngh gu'nyuoz, maaih jiu-baang mienh muoz doic njorqc njorqc nyei, mv baac mbuo haiz ndoqc, ndoqc hnyouv. Naaiv se benx sic gen nyei sic. Sic gen nyei sic se maaih deix benx cuotv siang nyei, siepv nyei, maaih deix benx daaih lauh ndaauv aqv. Ninh maiv haih dorngx, maiv haih nzengc, maiv haih ziangx. Ninh daaih hnangv nor tor jienv mingh, ndau wuov nyei louz jienv mingh, naanc jienv mingh. Sic gen nyei jauv benx cuotv daaih zoux bun mbuo ziex dauh maaih qangx mbuo hnamv maiv mengh baeqc yietc deix. Hnamv maiv mengh baeqc, maaih deix zoux bun mbuo mv daan hnamv maiv mengh baeqc, zoux bun mbuo hnamv nzuonx aqv. Zoux bun mbuo hnamv nzuonx jiex nzunc, gox ganh nyei hnyouv kouv gau. Maaih deix zoux bun mbuo haiz maiv maaih jaax-zinh aqv. Hnangv naaic yiem norm seix zaangc zoux haaix nyungc? Yie oix zuqc aengx yiem borqv mingh zoux haaix nyungc? Zungv maiv haaix nyungc jaax-zinh bun yie. Yie nyei maengc ndongc naaiv hei, yie nyei maengc ndongc naaiv mv maaih jaax-zinh, yie nyei maengc ndongc naaiv kouv. Aengx yiem njiec zoux haaix nyungc? Aengx ziangh lauh ndaauv mingh zoux haaix nyungc? Maaih deix mbuo gorngv cuotv mv deix waac-ndoqc bun mbuo ganh. Maaih deix mbuo hnamv taux mv deix waac-ndoqc bun mbuo ganh. Maaih qangx se gorngv cuotv mbuox ganh dauh, maaih qangx mbuo liemh maiv haih mbuox ganh dauh, maiv haih gorngv cuotv bun ganh dauh. Hnangv naaic mienh muoz, seix zaangc, yiem naaiv seix zaangc, mbuo maaih ziex nyungc benx cuotv nyei jauv. Mv zeiz dongh wuov mbuo mbenc hnyouv buangh, ninh ganh benx cuotv daaih. Naaiv se mbuo heuc sic gen benx cuotv daaih nyei jauv-louc. Maaih camv gau, mbuo mv haih gorngv nzengc. Yiem mv buonv sou, laengz zingh lai, jang lai naaic taux deix yie nor, yie duqv gorngv deix mbuox mbuo. Yiem mv buonv sou ndau wuov zien-zien ninh nyei hoc-dauh ndaauv deix nyei. Ninh nyei hoc-dauh se gunv njiec sic gen kuonx hnyouv jauv-louc. Liuz aeqv, janx waac gorngv ndau wuov nyei subtitle, ndau wuov subtitle ninh nyei domh hoc-dauh se gunv njiec sic gen kuonx hnyouv jauv-louc. Liuz aeqv, ninh nyei hoc-dauh dorn se hingh jiex ndoh hnyouv nyei qaqv. Mbuo oix mangc taux hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux sic gen kuonx hnyouv nyei jauv-louc. Liuz aeqv, mbuo bieqc hnyouv sic gen kuonx hnyouv nyei jauv-louc liuz, mv daan kungx bieqc hnyouv ninh hnangv, mbuo hnangv haaix nor haih hingh duqv jiex ninh, hingh duqv jiex ndoh hnyouv nyei jauv. Sic gen benx cuotv daaih nyei jauv, se gorngv mbuo maiv haih gunv ninh mv njiec nor, ninh maaih qaqv ndoh jienv mbuo nyei hnyouv aqv. Mv zeiz ndoh mbuo nyei buoz, mv zeiz ndoh mbuo nyei zaux, mv baac haaix nyungc zuqc ndoh jienv hnyouv nor, mbuo nyei ziangh sin yaac zuqc ndoh mi'aqv. Maaih deix mbuo ndoh sin zaangc mv baac mbuo mv ndoh hnyouv nor, mbuo corc zeiz haiz duqv bungx nqoi nyei. Mv baac se gorngv mbuo ndoh hnyouv, hnyouv zuqc ndoh jienv nor, lingh wuonh zuqc ndoh jienv nor, mbuo nyei sin zaangc mv gunv maaih hlang maaih limc mv baac mbuo daaih dorngx ndoh jienv aqv. Hnangv naaic, yiem mv buonv sou yie fiev daaih naaiv ninh maaih camv nyei mv baac yie soqv daaih benx 11 zaang, maaih 11 zaang yiem naaiv buonv sou. Da'yietv zaang se gorngv taux baamh mienh se haaix dauh. Mbuo oix zuqc bieqc hnyouv gorngv mbuo baamh mienh naaic haaix dauh. Weic haaix diuc mbuo baamh mienh haih buangh zuqc ndo wuov sic gen nyei jauv-louc? Sic gen nyei sic zoux haaix nyungc benx cuotv daaih bun mbuo baamh mienh? Hnangv naaic, da'yietv zaang se tengx mbuo dorh mbuo bieqc hnyouv taux mbuo baamh mienh se haaix dauh. Da'nyeic zaang yie oix dorh mbuo mangc taux sic gen mun hnyouv nyei jauv-louc. Wuov nzunc maaih camv nyungc nyei sic gen nyei jauv-louc. Da'nyeic zaang se benx ndaauv jiex wuov zaang. Hnangv nor oix dorh mbuo mangc taux sic gen nyei jauv-louc hnangv haaix nor benx cuotv daaih nyauv taux mbuo nyei sin, nyauv taux mbuo nyei hnyouv, nyauv taux mbuo nyei lingh wuonh, fai haih ndoh zuqc mbuo nyei sin, ndoh zuqc mbuo nyei hnyouv, ndoh zuqc mbuo nyei lingh wuonh. Maaih deix mun sin hnangv, mv mun hnyouv, mv mun lingh wuonh. Maaih deix mun hnyouv, mun lingh wuonh mv baac ndo wuov mun mv taux sin. Hnangv nor, da'nyeic zaang se benx gauh ndaauv jiex wuov zaang. Da'faam zaang yie dorh mbuo mangc taux zien leiz tengx mbuo bungx nqoi. Haaix nyungc ndo wuov benx zien leiz dongh mbuo horpc zuqc hiuv liuz aqv, haih tengx mbuo bun nqoi fai bungx nqoi fai ndo wuov nyei bun jaiv taux mv deix sic gen mun hnyouv nyei jauv-louc, sic gen ndoh hnyouv nyei jauv-louc. Da'feix zaang dorh mbuo mangc taux maaih lamh hnamv yiem nzauh heix caux mun hnyouv nyei sic. Mun hnyouv nyei sic, nzauh heix nyei sic naaiv maaih lamh longc haaix nyungc yiem naaic nyei fai? Maiv yietc nyungc hnyouv longx yiem naaic fai? Ndo wuov, fai maaih lamh hnamv nyei fai yiem taux nzauh heix nyei jauv? Maaih ndo wuov longx nyei jauv bun mbuo taux mbuo buangh zuqc mun hnyouv nyei sic nyei fai? Yie dorh mbuo mingh mangc taux naaic, mingh mangc taux mun hnyouv nyei sic, nzauh heix nyei jauv, maaih lamh longc nyei dorngx yiem naaic. Maaih haaix nyungc maaih lamh longc nyei dorngx yiem naaic? Dongh wuov maiv buangh zuqc mun hnyouv nyei sic nyei mienh, ninh mbuo duqv haaix nyungc longx? Maaih haaix nyungc ndo wuov ceix cuotv bun ninh mbuo yiem ninh mbuo nyei maengc fai? Fai mv maaih fai? Taux wuov mbuo daaih mangc yiem da'feix yiemc. Tov zuiz, da'feix zaang. Da'hmz zaang yie oix dorh mbuo mangc taux 10 diuh zien leiz taux kuonx hnyouv nyei sic. Kuonx hnyouv nyei sic bun taux mbuo lungh ndiev mienh naaiv maaih 10 diuh zien leiz dorh mbuo mingh bieqc hnyouv taux kuonx hnyouv nyei sic. Da'luoqc zaang tengx mbuo bieqc hnyouv taux mbuo benx cuotv nyei jauv naaic zoux bun mbuo butv cuotv ga'qiex. Butv cuotv ga'qiex, mbuo Tin-Hungh bun mbuo hinc cuotv ziex nyungc ga'qiex yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaic, nyienz ga'qiex nyei mienh, dongh nyienz jienv weic zuqc sic gen nyei jauv mbuo daaih simv cuotv aqv, daaih ndongc haaix yaac buangh. Da'faanh maaih maengc yiem norm baamh gen ndongc haaix zungv daaih buangh ziex yiemc sic gen nyei sic. Aeqv, dongh wuov mbuo nyienz jienv, nyienz jienv naaiv nyungc ga'qiex, aeqv, ndo wuov nyei hnangv haaix nor haih zoux cuotv bun ziex dauh mienh butv cuotv baengc nzauh. Nyienz mun hnyouv, kuonx hnyouv nyei sic maiv duqv liuc leiz sung liuz, hnangv haaix nor zoux bun dauh baav mienh butv cuotv baengc nzauh daaih. Da'cietv zaang yie dorh mbuo mangc taux a'hneiv caux nzang nyei, hnangv haaix nor tengx bun mbuo haih bieqc hnyouv gorngv mbuo ganh naaiv haih maaih a'hneiv nyei maengc, haih maaih nzang nyei maengc. Mv gunv sic gen benx cuotv daaih hniev gau, hlo gau, dorh sioux om-om nyei buangv nzengc yiem mbuo nyei maengc, mv baac mbuo hnangv nor haiz mbuo ganh maaih a'hneiv maaih orn-lorqc nyei yiem mbuo nyei maengc liuz, haiz benx nzang nyei mienh, mv zeiz mungh-mungh longh-longh, ndo wuov nyei hnangv nquin jienv yiem. Ih jaax hnoi mbuo baamh mienh mbuo nquin zuiz camv haic. Mv zeiz nquin diuv nquin in. Ih jaax hnoi mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo nquin zuiz gauh camv jiex mienh nquin diuv nquin in fai nquin in mbiaatc fai nquin ganh nyungc. Deix mbuo daaih mangc taux naaic. Da'betv zaang yie dorh mbuo mangc taux tiuv hnamv, tiuv hnamv waaic nyei jauv. Mbuo maaih qangx mbuo haih hnamv waaic. Maaih qangx cuotv liuz Ziouv Yesu wuov deix naaic, maaih qangx mbuo haih hnamv nyei jauv dongh tengx mv duqv mbuo. Maaih deix mbuo guangc ziangh hoc, ndortv ziangh hoc camv gau mingh corng mingh buih dongh wuov maiv lamh longc, mv tengx duqv mbuo. Mv baac mbuo mingh ndau wuov nyei mingh hnamv mingh buih naaic. Maaih deix mbuo mv oix, mv baac mbuo nyei nqorngv-famv ninh daaih mv guangc, dorh mbuo mingh hnamv mingh buih taux waaic nyei jauv. Ninh za'naaic nyauv mbuo, kuonx mbuo, nimc mbuo nyei qaqv, nimc mbuo nyei orn-lorqc, nimc mbuo nyei baengh orn cuotv wuov. Mbuo hnangv nor tiuv naaic. Mbuo hnangv haaix nor tiuv ndau wuov mbuo hnamv nyei jauv. Liuz aeqv, da'juov zaang dorh mbuo ndau wuov nyei mangc taux hingh jiex nzauh heix caux gamh nziex. Gamh nziex caux nzauh heix naaic yiem jienv nyei, aeqv, mbuo hnangv haaix nor hingh duqv jiex ninh, aeqv, mv bun ninh zoux ziouv gunv mbuo, nyauv mbuo, mv bun ninh ndoh mbuo. Da'10 zaang dorh mbuo mangc taux ndau wuov Ging-Sou gorngv taux nzauh heix caux gamh nziex nyei jauv. Ging-Sou hnangv haaix nor duqv jaa-ndaangc mbungh mbuo, liuz hnangv haaix nor tengx mbuo bieqc hnyouv, mbuo hnangv haaix nor dorh Ging-Sou daaih tengx mbuo longc yiem mbuo buangh zuqc nzauh heix caux mbuo gamh nziex nyei qangx fai jauv-louc fai ndau wuov, wuov norm hnoi fai wuov norm zanc. 11 zaang se nqa'haav laai wuov zaang se dorh mbuo mangc taux mbuo Giduc mienh nyei hnyouv qaqv. Mbuo Giduc mienh nyei hnyouv qaqv naaic yiem haaix? Ih jaax hnoi mbuo Giduc mienh hiuv Ging-Sou, bieqc hnyouv Ging-Sou nyei, mv baac maaih deix maiv hiuv duqv gorngv zien qaqv naaic yiem haaix daaih. Maaih deix mv hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor longc deix qaqv yiem mbuo nyei maengc. Nor se yietc zungv se maaih 11 zaang. Yie hnamv daaih nziex haih longc duqv ih hnyangx nyei ziangh hoc, dorng ih hnyangx ziangh hoc nzengc, mv baac nziex mv buonv sou mv gaengh nangc dorng nziex mbuo aengx borqv mingh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun mbuo oc. Se gorngv mienh muoz zimh jienv mingh, mienh muoz zimh jienv mingh nor, meih mbuo haih buatc taux yie njaaux nyei jauv. Liuz aeqv, haaix dauh lengc jeiv nyei oix longc mv buonv sou, oix duqv mv buonv sou, naaiv se yie daaih fiev benx mbuo mienh nzaangc nor, ndau wuov nyei nqa'haav hingv haih jiu tong caux yie. Liuz aeqv, yie haih ndau wuov mangc gaax hnangv haaix nor bun mv buonv sou haih duqv ndau wuov nyei taux meih mbuo nyei buoz. Maaih mienh oix doqc sou nyei, mv baac maaih mienh mv oix doqc, ninh mbuo muangx hnangv. Mv buonv sou se benx 13 wuov buonv sou yie duqv fiev benx mbuo mienh nyei nzaangc fai mbuo mienh nyei waac. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh hnangv nor, ndau wuov nyei yie jiez gorn zungv longc ziangh hoc ndaauv deix nyei gorngv taux mv buonv sou nyei jauv-louc. Nziex mbuo mv norm leiz-baaix mv haih mingh duqv ndongc haaix ndo, mv baac mv benx nyungc oc. Mienh muoz hiuv duqv gorngv ndau wuov nyei mv buonv sou njaaux nyei jauv se haaix nyungc liuz aeqv, mbuo borqv jienv yietc zaang yietc zaang nyei hoqc nyei mingh nyei jauv-louc se haaix nyungc. Jiez gorn yie dorh mbuo daaih mangc taux ndau wuov mbuo baamh mienh. Naaiv mbuo baamh mienh se haaix dauh? Mbuo baamh mienh meih caux yie naaic haaix dauh? Ndau wuov nyei maaih ih jaax hnoi njaaux nyei jauv camv gau, njaaux taux mbuo baamh mienh yiem mv norm seix zaangc naaiv se benx ndau wuov nyei caqv-bouc benx cuotv daaih, fai ndau wuov nyei mbuo mienh nyei gouv zungv maaih camv nyei gorngv ndau wuov nyei fu'hei zeiv muic, ninh mbuo i muoz ndau wuov buangh doic yiem wuov Mbiungc-Suu Imx ndaangc wuov douc mbuo nyei gouv douh se mv gorngv taux yiem Mbiungc-Suu Imx daaih mv douc aeqv, ndau wuov nyei mienh camv daic nzengc, zengc ninh mbuo i muoz fu'hei zeiv muic, ninh mbuo i muoz buangh doic, oix zuqc buangh, buangh liuz aeqv, maaih norm sopc, ndau wuov nyei maaih deix gorngv mbuo mienh benx sopc orv, maaih deix gorngv mbuo mienh benx sopc nyim, ndau wuov nyei mv gunv ndau wuov benx sopc orv fai sopc nyim, m'daaih benx gouv. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv sopc orv sopc nyim maiv haih benx mienh. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv ndau wuov nyei baamh mienh nyei nziaamv-fei, baamh mienh nyei nziaamv-saqv, ndau wuov nyei m'jangc nyei gaeng zorpc caux m'sieqv nyei jaux maiv haih benx sopc. Se gorngv za'gengh ndau wuov nyei m'jangc nyei gaeng zorpc caux m'sieqv nyei jaux zoux bun m'sieqv dorn haih maaih sopc nor, ninh ndongc haaix zungv norm sopc zungv zoux bun wuov dauh m'sieqv dorn ndortv maengc aqv. Maiv maaih haaix dauh m'sieqv dorn haih yungz duqv sopc. Norm ziangh hoc yaac maiv maaih ndie-sai paaix, maiv maaih ndie-sai tengx mbuo paaix cuotv norm sopc yiem mienh nyei sin. Maiv maaih haaix dauh baamh mienh nyei m'sieqv dorn, da'yietv haih maaih sopc yiem sin liuz mv zuqc ndortv maengc. Da'nyeic daaih za'gengh maaih jienv sopc liuz haih yungz duqv cuotv nyei yietc dauh yaac maiv maaih. Hnangv nor mbuo hnamv taux ndau wuov nyei mbuo mienh nyei gouv-douh, mbuo mienh nyei gouv-nyinh gouv-nyouz gorngv taux mbuo baamh, mbuo mienh naaiv yiem haaix daaih, hnangv nor cuotv daaih. Maaih gouv camv gau, Janx nyei gouv yaac maaih, mbuo mienh nyei gouv yaac maaih. Ninh mbuo njaaux yiem domh horqc dorngh maaih ziex buonv sou gorngv taux ndau wuov nyei, ndau wuov mv gorngv taux Tin-Hungh zeix mbuo, kungx gorngv taux ndau wuov nyei baamh mienh se yiem mbing, mbing benx cuotv daaih. Ndau wuov nyei mbing yietc doic yietc doic nyei za'naaic gunv zoux gunv zuangv mienh, gunv zoux gunv zuangv mienh sietv mueiz daaih, ndau wuov nyei benx mienh daaih. Janx maaih sou camv haic njaaux, maaih domh horqc dorngh njaaux taux gorngv mbuo mienh yiem mbing daaih. Hnangv naaic, mv gunv hnangv haaix nor, mv maaih gorn-baengx, mv maaih gorn-buonv. Wuov dauh douc jiex wuov dauh, wuov dauh douc jiex wuov dauh, wuov dauh gorngv haiz kuh muangx wuov dauh douc mingh, wuov dauh gorngv haiz kuh muangx douc mingh hnangv, mv maaih gorn-buonv, mv maaih gorn-ndoqv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv zien-zien baamh mienh nyei maengc yiem haaix daaih, weic zuqc Ging-Sou mbuox mbuo, weic zuqc maaih zien haic nyei jauv-louc, maaih zien haic nyei sou-guv bun mbuo duqv zuotc, bun mbuo duqv hiuv. Liuz aeqv, mbuo yaac bieqc hnyouv gorngv ndau wuov nyei ndongc haaix zungv maaih Tin-Hungh. Mbuo mangc lungh ndiev naaiv, se gorngv mv zeiz maaih Tin-Hungh nor, mv norm ndau, mv norm ndau-touv naaiv hnangv haaix nor haih benx cuotv daaih? Njang junh nyei, hnangv haaix nor haih yiem? Mv maaih haaix nyungc seng, mv maaih haaix nyungc ndiux jienv. Mv norm lungh ndiev yaac maaih yietc gouv benx ndau-nqaai, ndau wuov nyei i gouv benx wuom. Yietc gouv ndau-nqaai, i gouv wuom. Hnangv naaic hnangv haaix nor ndau wuov nyei haih la'guaih ndiux jienv yiem ndorm jauv ndorm jung nyei? Mbuo mangc ndongc haaix naaiv lungh ndiev zungv maaih Tin-Hungh zeix daaih, cingx daaih maaih yietc nyeic hnangv nor, cingx daaih bun mbuo maaih maengc ziangh yiem mv norm baamh gen. Mbuo mv maaih ziangh hoc mingh gorngv muonc taux naaic. Ndau wuov mv baac mbuo mangc Ging-Sou, mienh muoz hiuv duqv nyei, mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo se benx Tin-Hungh nyei buoz-dauh. Mbuo baamh mienh se benx Tin-Hungh nyei buoz-dauh. Yietc nyungc oix hiuv oix buatc Tin-Hungh nyei buoz-dauh, ndau wuov nyei, mv zuqc mingh mangc hlaax, mv zuqc mangc hleix, mv zuqc mangc mba'hnoi, mv zuqc mangc lungh ndiev nyei biangh biouv, nyungc-nyungc naaic hinc Tin-Hungh nyei buoz-dauh. Mv baac yietc nyungc se mangc mbuo ganh nyei maengc, mangc mbuo ganh nyei norm sin naaiv, mbuo naaiv cuotv seix daaih naaiv, yie naaiv benx Tin-Hungh nyei buoz-dauh. Tin-Hungh nyei buoz nanv yie, bun yie, ndau wuov, benx dauh mienh. Tin-Hungh nyei tauv qiex nyei nziaaux biomv bieqc yie nyei maengc, bun yie haih duqv tauv qiex cuotv daaih. Mbuo ganh maaih maengc ziangh jienv nyei mienh naaiv zungv biux mengh Tin-Hungh nyei buoz-dauh bun mbuo mi'aqv. Tin Deic Douh da'yietv zaang 27 yiemc, mv deix naaiv mienh muoz hiuv nyei lorqc. Yie dorh mbuo mienh cou-cou nyei siepv-siepv nyei doqc diqv dien Ging-Sou nyei waac liuz, mbuo, yie daaih ndau wuov porv mengh mingh wuov douc oc. Yiem naaiv mbuo mangc taux Tin Deic Douh da'yietv zaang 27 yiemc, Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh ziouc ziux ninh ganh nyei fangx zeiv zeix cuotv baamh mienh. Tin-Hungh longc ninh ganh nyei fangx zeiv zorqv nie daaih nanv daaih ceix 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 daaih, zorqv nie ceix nie nyouh nyei ceix daaih liuz aqv, nanv zuangv jienv ninh ganh nyei fangx zeiv nanv daaih liuz aqv, Tin-Hungh biomv nziaaux bieqc liuz aqv, wuov dauh mienh maaih maengc ziangh daaih. Ziux Tin-Hungh ganh nyei fangx zeiv zeix mienh daaih, ninh zeix cuotv m'jangc m'sieqv. Hnangv naaic mbuo, Tin-Hungh zeix mbuo daaih benx m'jangc m'sieqv, aeqv, zuangv jienv Tin-Hungh ganh nyei fangx zeiv. Jiex mingh Tin Deic Douh da'nyeic zaang da'cietv yiemc gorngv, Ziouv Tin-Hungh aengx zorqv deix nie-mbung nanv cuotv dauh mienh daaih yaac biomv maaih maengc nyei qiex bieqc ninh nyei mba'zorng, ninh ziouc benx maaih maengc nyei mienh aqv. Hnangv naaic mbuo buatc gorngv Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh zuangv jienv ninh ganh, zuangv jienv ninh ganh benx mou zeiv, Liuz aeqv, ninh nanv mbuo cuotv daaih, mbuo mv maaih maengc. Tin-Hungh biomv ninh nyei qiex bieqc nie, nie cingx daaih maaih maengc daaih oc. Tin Deic Douh da'nyeic zaang 22 yiemc mbuox mbuo gorngv, Ziouv Tin-Hungh longc yiem m'jangc dorn zorqv cuotv wuov diuh la'saengx mbungv zoux benx dauh m'sieqv dorn, aengx dorh daaih taux m'jangc dorn wuov. Hnangv nor, Tin-Hungh ganh zeix m'jangc, Tin-Hungh ganh zeix m'sieqv. Tin-Hungh zeix, yiem naaiv mbuo buatc, Tin-Hungh zeix ziangx yietc dauh m'sieqv dorn, mv baac Aa^ndam liemh maiv mengh baeqc. Aa^ndam liemh mv mengh baeqc gorngv wuov naaic m'sieqv dorn Tin-Hungh zeix daaih puix yie, Aa^ndam nyei nqorngv-famv liemh mouh mengh baeqc nyei. Tin-Hungh oix zuqc dorh wuov dauh m'sieqv dorn. Tin-Hungh oix zuqc zeix ziangx m'sieqv dorn, ken wuov dauh m'sieqv dorn daaih bun Aa^ndam. Aa^ndam aah! Mangc gaax naaiv. Naaiv dauh m'sieqv dorn puix meih. Wuov dauh m'sieqv dorn yaac maiv haih mingh lorz. Haawaa yaac maiv haih mingh lorz Aa^ndam. Aa^ndam yaac mv guen mv goux taux Haawaa, weic zuqc Aa^ndam nyei nqorngv-famv maiv mengh baeqc taux m'sieqv dorn nyei buonv-sin maaih haaix nyungc lengc jeiv bun m'jangc dorn. Aa^ndam liemh mouh mengh baeqc. Tin-Hungh ganh dorh zeix ziangx daaih ken dorh Haawaa mingh buangh Aa^ndam. Naaiv se mv maaih ziangh hoc gorngv muonc taux naaiv, gorngv cou-cou siepv-siepv nyei hnangv. Liuz mbuo aengx buatc Tin Deic Douh da'hmz zaang da'nyeic yiemc gorngv, ninh zeix benx m'jangc m'sieqv yaac ceix fuqv bun ninh mbuo, aengx tengx cuotv mbuox heuc baamh mienh. Tin-Hungh zeix mbuo lungh ndiev mienh, maaih deix benx m'jangc, maaih deix benx m'sieqv. Tin-Hungh ceix fuqv mbuo baamh mienh. Tin-Hungh zeix daaih nyei ninh buang waac ninh ceix fuqv. Tin-Hungh buang waac, Tin-Hungh ceix fuqv mbuo baamh mienh, mbuo baamh mienh cingx daaih hiaangx buangv lungh ndiev daaih. Se gorngv Tin-Hungh mv buang waac, Tin-Hungh mv ceix fuqv, zeix Aa^ndam Haawaa daaih baeqc baeqc yiem wuov hnangv. Ninh mbuo mv maaih nzipc torngx, ninh mbuo mv haih hiaangx, ninh mbuo mv haih zoux haaix nyungc. Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih, Tin-Hungh buang waac, Tin-Hungh ceix fuqv, liuz Tin-Hungh heuc mbuo benx baamh mienh. Hnangv naaic lungh ndiev baamh mienh janx waac heuc human being. Yietc zungv mbuo maaih maengc nyei ga'naaiv yiem baamh gen Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv baamh mienh nyei gorn-nyuonh, baamh mienh nyei gorn-baengx se yiem naaic daaih. Liuz, Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih lengc jeiv maiv doix saeng-kuv, maiv doix hieh zoih, maiv doix biangh, maiv doix biouv, maiv doix ndau wuov nyei yiem gemh, yiem ndoqv, yiem mbienx nyei ga'naaiv, maiv doix yietc nyungc. Tin-Hungh zeix mbuo daaih lengc jeiv haic mbuo baamh mienh. Tin-Hungh zeix daaih gapv jienv mbuo benx yietc laanh mienh, mbuo maaih naaiv buo nyungc. Mbuo maaih buo nyungc fai buo yiemc gapv jienv benx baamh mienh. Buo nyungc fai buo yiemc gapv jienv benx baamh mienh. Saeng-kuv hieh zoih mv maaih hnangv mbuo baamh mienh, weic zuqc Tin-Hungh maiv zeiz zuangv jienv ninh ganh nyei fangx zeiv nanv saeng-kuv hieh zoih daaih ndau wuov zuangv Tin-Hungh. Saeng-kuv hieh zoih se Tin-Hungh ganh nyei za'eix, Tin-Hungh ganh cong-mengh ndau wuov ninh oix zoux hnangv haaix nor, oix ceix haaix nor ninh ganh zeix cuotv daaih. Mv baac mbuo baamh mienh maaih buo yiemc gapv jienv benx yietc laanh mienh. Da'yietv mbuo maaih sin. Da'nyeic mbuo maaih hnyouv. Mbuo mienh nyei waac zoqc haic, ndau wuov nyei, mbuo zorqv ndau wuov nyei hnyouv caux nqorngv-famv naaic gauh camv, mbuo za'naaic juangc mi'aqv. Mbuo zorqv hnyouv caux nqorngv-famv za'naaic juangc mi'aqv. Janx waac nor ninh mbuo haih maaih bun nqoi. Janx waac ninh mbuo haih maaih bun nqoi nyei. Mv baac mbuo mienh nor zoqc daaih mbuo gorngv hnyouv naaic maaih deix naaic mbuo za'naaic liemh jienv hnyouv caux nqorngv-famv zorpc jienv mi'aqv. Liuz aeqv, mbuo maaih lingh wuonh. Mbuo maaih lingh wuonh. Dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei wuov deix nor, ninh mbuo heuc wuonh mbaeqv. Wuonh mbaeqv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih wuonh. Mbuo maaih wuonh. Mbuo maaih sin, maaih hnyouv, maaih wuonh. Aeqv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo nyei wuonh tiuv mingh benx lingh wuonh. Mbuo nyei wuonh maaih siang-mbuox benx lingh wuonh. Hnangv Tin-Hungh tiuv ndo wuov nyei Apc^laa^ham nyei mbuox benx Apc^laa^ham, maaih ziex dauh Tin-Hungh ndo wuov nyei bun ninh mbuo maaih lengc jeiv nyei mbuox. Mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo maaih wuonh fai wuonh mbaeqv. Naaic ninh benx mv duqv njoux, mv gaengh duqv njoux. Ninh benx mienv gunv, benx mienv nyei nouh, ndo wuov nyei mienv haih hoic. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo ziouc maaih lingh wuonh weic zuqc Tin-Hungh tiuv mbuo nyei wuonh benx lingh wuonh, benx cing-nzengc, benx Singx Lingh gunv, benx Tin-Hungh gunv nyei. Hnangv nor, mbuo baamh mienh se ndongc haaix mbuo yaac maaih mv deix buo nyungc fai buo yiemc gapv jienv benx yietc dauh fai yietc laanh baamh mienh. Mbuo maaih sin, mbuo maaih hnyouv. Hnyouv se liemh jienv nqorngv-famv caux jienv ndo wuov nyei mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv mbuo mangc mv norm zorngh nor, dangh yie aengx dorh mbuo mingh mangc aengx gauh muonc deix. Nzunc mbuo mangc taux sin, mangc taux sin. Sin se gorngv taux mbuo baamh mienh maaih nyei se benx naaiv orv sin. Yie gorngv taux sin nor se benx orv sin. Orv sin se liemh jienv orv, liemh jienv ndopv, liemh jienv mbungv, liemh jienv jaan, liemh jienv nziaamv, caux nyungc-nyungc yiem gu'nyuoz maengx nyei mbuo mangc mv buatc, hnangv mba'nziu, hlan, piom, ndo wuov nyei nyutc zeiv, ga'sie, jaangh, mv deix naaic, dongh wuov mbuo mangc mv buatc, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih nyei, yaac zoux gong nyei, mbuo qiemx zuqc nyei, dongh yiem gu'nyuoz mbuo mangc mv buatc nyei, liemh jienv deix. Aengx caux jienv ndo wuov ging hnyouv. Mbuo nyei sin se ging hnyouv taux norm baamh gen. Yietc nyungc bieqc hnyouv oc. Mbuo maaih buo yiemc, buo nyungc gapv jienv benx mbuo yietc laanh mienh. Dongh mv deix sin, orv, ndopv, jaan, mbungv la'haaix mv deix naaiv, ninh ging hnyouv taux baamh gen nyei jauv hnangv. Mbuo mv norm ndo wuov sin-sei orv sin naaiv, ninh ging hnyouv taux mv norm baamh gen nyei jauv hnangv. Ninh guaax hnyouv taux mv norm baamh gen nyei jauv hnangv. Weic zuqc Tin-Hungh daaih zeix mbuo daaih, mv norm sin naaiv hnangv haaix yaac daaih weic mv norm baamh gen. Ninh haih gox, ninh haih mun, ninh haih kuonx, ninh haih kouv, ninh haih gox, haih nyauc, ninh haih soqv, ninh haih ndo wuov huv waaic, ninh haih cueix jienv mingh huv waaic, ninh haih nzengc ziangh hoc. Mbuo yietc dauh mienh nyei sin naaiv ninh haih nzengc ziangh hoc nyei. Yietv taux ziangh hoc nzengc nor ninh daaih nyaux jienv mingh, huv jienv mingh, waaic jienv mingh, zueiz jienv mingh aqv. Hnangv naaic, mv norm sin zaangc, mv norm orv sin se ndongc haaix yaac guen taux mv norm baamh gen, guaax hnyouv taux mv norm baamh gen, hnamv taux mv norm baamh gen, oix naaiv norm baamh gen. Ninh hnangv janx waac gorngv, ninh benx ndo wuov nyei ธรรมชาติ mi'aqv. Janx-Taiv waac, Janx-Laauv waac, ninh daaih benx hnangv nor mingh mi'aqv. Ninh daaih guen hnangv naaic mi'aqv. Mbuo ging hnyouv hnangv naaic mi'aqv. Dongh mv norm sin naaiv mbuo cingx daaih haaix zanc sie oix zuqc nyanc, haaix zanc sie oix zuqc nyanc. Nyanc yaac mv zeiz gorngv nyanc zoqc, maaih deix naaic nyanc camv gau, nyanc beuv mingh mv baac aengx oix nyanc. Maaih deix mbuo zungv qiemx zuqc nyanc mv baac aengx nyanc. Naaic, mbuo mv norm sin ninh daaih guaax hnyouv nyungc-nyungc weic naaiv baamh gen nyei. Naaic se sin. Aa deix mbuo daaih aengx gorngv muonc oc. Naaiv cou-cou nor hnangv. Yiem wuov sou nor yie fiev gauh muonc, yie gorngv gauh muonc. Naaiv yie bun mbuo mangc qorng zeiv nor, ndo wuov nyei, cou-cou nor hnangv. Jiex mingh hnyouv, hnyouv. Hnyouv se liemh jienv nqorngv-famv funx jienv. Hnyouv se guen taux hoqc hiuv, hnamv, corngh, jangx, buih, nzamc, dingc hnyouv. Naaiv hnyouv caux nqorngv-famv se juangc gong zoux mi'aqv. Hnyouv caux nqorngv-famv juangc gong zoux, nqorngv-famv se dorh mbuo hoqc hiuv. Liuz aeqv, M'nqorngv-famv caux hnyouv tengx mbuo hnamv taux mbuo oix nyei jauv. M'nqorngv-famv hoqc hiuv, hnyouv naaic ninh maaih ndau wuov maaih mauv yaac yiem mbuo nyei hnyouv, maaih ndau wuov nyei hnamv duqv longx yaac yiem mbuo nyei hnyouv. Hnangv nor se hnyouv caux m'nqorngv-famv juangc jienv zoux nyei gong se yiem hoqc hiuv, yiem hnamv nyei jauv, hnamv oix duqv, hnamv maiv oix duqv, hnamv oix zoux longx, hnamv oix zoux waaic, daav za'eix, yietc zungv naaiv ndau wuov nyei yiem hnyouv caux m'nqorngv-famv zoux nyei gong. Hnamv mienh, nzorng mienh, mueic jieqv, nzaeng buang, yietc zungv mv deix se yiem hnyouv zoux nyei sic. M'nqorngv-famv tengx mbuo corngh, m'nqorngv-famv tengx mbuo jangx, m'nqorngv-famv tengx mbuo buih caux tengx mbuo nzamc. Mbuo dingc hnyouv nyei jauv se yiem deix mbuo m'nqorngv-famv caux hnyouv hnangv haaix nor juangc gong zoux. Deix mbuo daaih aengx mangc muonc jienv dien taux naaic. Hnangv naaic, hnyouv caux m'nqorngv-famv se ging hnyouv taux ganh, ging hnyouv taux ganh. Buonv-sin ging hnyouv taux naaiv norm baamh gen. Bieqc hnyouv ninh nyei eix leiz oc. Buonv-sin sin zaangc ging hnyouv taux naaiv norm baamh gen. Aeqv, ndau wuov nyei m'nqorngv-famv caux hnyouv se ging hnyouv taux mbuo ganh. Mbuo mv dauh lov naaiv ging hnyouv taux mbuo ganh. Aeqv, mbuo nyei hnyouv oix, mbuo oix haaix nyungc mbuo zoux. Mbuo mv oix naaic mbuo mv zoux. Mv gunv maaih lamh longc gau, mv baac mbuo nyei hnyouv mv oix liuz mbuo maiv zoux. Mbuo nyei hnyouv mv oix liuz mbuo maiv mingh. Longc jienv gau, mbuo horpc zuqc zoux nyei, mv baac ndau wuov nyei mv zoux bun hnyouv kuh yiem, mv zoux bun hnyouv ngorc, mv zoux bun hnyouv oix nor, hnyouv maiv gunv, hnyouv maiv guen, hnyouv maiv goux taux naaic. Naaiv se hnyouv. Mv nzunc cou-cou nor, ndau wuov nyei dorh mbuo mingh mangc taux lingh wuonh, mangc taux lingh wuonh. Da'faam yiemc, da'faam yiemc se mangc taux lingh wuonh. Lingh wuonh nyei jauv tengx bun mbuo haih zieqv duqv mbuo ganh. Lingh wuonh zieqv duqv mbuo ganh benx zuiz-mienh, benx dingx laaih nyei mienh, benx qiemx zuqc Tin-Hungh nyei mienh, benx ndau wuov mau nyei mienh, benx maiv haih tengx mv duqv ganh nyei mienh. Mbuo nyei lingh wuonh naaic ninh tengx mbuo mingh fingv taux naaic. Hnangv nor mbuo nyei lingh wuonh se tengx mbuo zieqv mbuo ganh, tengx mbuo bieqc hnyouv mbuo ganh, tengx mbuo funx mbuo ganh. Ndau wuov nyei, mbuo benx zuiz nyei bou fai? Mbuo benx Saadaan nyei bou fai? Benx Saadaan nyei nouh fai? Fai mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv? Yie maaih jaax-zinh nyei fai mv maaih jaax-zinh? Naaic benx lingh wuonh nyei gong. Lingh wuonh nyei gong fingv mbuo daaih bun mbuo haih bieqc hnyouv gorngv, yie ganh naaiv jaax-zinh yiem haaix? Yie ganh naaiv benx haaix dauh? Yie ganh naaiv longc jienv nyei jauv bun yie naaic haaix nyungc? Lingh wuonh tengx mbuo ndo haic, lingh wuonh dorh mbuo bieqc taux norm dorngx mingh. Lingh wuonh zoux nyei gong se yiem gu'nyuoz hnyouv wuov dauh mienh. Lingh wuonh zoux nyei gong se yiem gu'nyuoz hnyouv ndo ndo wuov dauh lo wuov. Mbuo dauh dauh mienh naaic ninh maaih ndau wuov nyei, hnangv yie, nyutc sinx, yie maaih nyutc sinx yiem qorng zeiv, nyutc sinx yiem mv norm qorng zeiv, mv norm beih zaangc. Liuz aeqv, yie aengx maaih nyutc sinx yiem dongh gu'nyuoz hnyouv ndo ndo nyei. Haaix zanc yie zoux zuiz dorngc nor, gu'nyuoz dauh lo wuov ninh haiz, o, dorngc mi'aqv, mun hnyouv mi'aqv. Mun hnyouv haiz hnamv nzuonx aqv, oix zoux longx aqv. Dongh gu'nyuoz wuov dauh lo wuov, ninh dorh yie mingh hnamv taux naaic, dorh yie mingh ging hnyouv, dorh yie mingh fingv taux naaic. Ga'nyiec mv dauh lo naaic, oix nyanc naaiv nyanc, oix hopv naaiv hopv, oix nziaaux naaiv nziaaux, haaix nyungc zoux daaih horpc hnyouv, haaix nyungc zoux daaih doix hnyouv, gunv zoux jienv mingh. Mbuo maaih yietc seix mienh ziangh yiem norm lungh ndiev hnangv. Buangh zuqc oix haaix nyungc aqv, zoux aqv, aengx zuov zoux hnyungv. Zuov ziangh hoc zoux hnyungv, guangc ziangh hoc zoux hnyungv. Mv baac yiem gu'nyuoz ndo ndo wuov dauh lo gorngv, o, naaiv mienh zoux duqv nyei, mv baac mbuo mv haih zoux, mbuo mv oix zoux. Zoux daaih tengx bun mbuo duqv longx ih zanc, mv baac nqa'haav hingv mbuo kouv. Yiem gu'nyuoz hnyouv ndo ndo wuov dauh wuov tengx mbuo fingv mbuo ging hnyouv taux naaic. Naaiv se benx lingh wuonh nyei gong oc. Mienh muoz mangc yie an norm ndau wuov fangx zeiv naaiv. Singx Lingh gunv mienh nyei hnyouv caux dingc mienh nyei zuiz. Se gorngv mv maaih Singx Lingh gunv mienh nyei hnyouv nor, mbuo zoux dorngc, Singx Lingh mv gox mbuo, mbuo mv haiz maaih haaix nyungc gox mbuo. Hnangv naaic ndau wuov nyei, sin zaangc maaih sin zaangc nyei gong zoux, hnyouv maaih hnyouv nyei gong zoux, lingh wuonh maaih lingh wuonh nyei gong zoux. Mbuo mangc mv norm qorng-zeiv naaiv. Sin zaangc ninh gunv ninh guen bieqc hnyouv taux naaiv baamh gen. Ninh gunv ninh guen taux naaiv baamh gen. Liuz aeqv, jiex mingh mbu'ndongx mv norm qongx, jiex mingh ndau wuov, da'yietv norm qongx se sin, mv norm kuing naaiv. Da'yietv norm kuing se sin zaangc. Sin zaangc ninh guaax hnyouv taux baamh gen nyei jauv, ninh gunv taux oix zuqc zorng nzueic ni. Buatc mienh zuqv lui-houx nzueic, mbuo yaac oix zuqv nzueic. Buatc mienh ndau wuov jauv mba'biei nangv zoux mba'biei daaih sung nyei, mbuo yaac oix zoux. Buatc mienh nzaatv nzueic meix siqv, mbuo yaac oix nzaatv siqv. Buatc mienh zoux naaiv m'zing biei la'haaix ziex nyungc ziex nyungc ziex nyungc nyei, ndau wuov maaih mienh mingh mbuox ndie-sai tengx mbuo mba'zorng ba'laqc nangv haic, tengx borqv mba'zorng ndaauv, fai mba'zorng ba'laqc ndaauv haic mv nzueic, ndau wuov nyei zoux nangv deix, soqv nangv deix, ndau wuov nyei nyaah nzorc daaih oix zuqc zoux zaqc, maaih ziex nyungc ziex nyungc nyei, mbuo gox daaih ndopv nyauc mv nzueic aqv, oix corng njorngh nzueic mingh. Naaiv benx sin zaangc nyei oix, benx sin zaangc nyei eix. Hnangv naaic sin se guaax hnyouv taux naaiv norm baamh gen. Jiex mingh, da'nyeic norm kuing, da'nyeic norm kuing se benx hnyouv caux nqorngv-famv. Hnyouv caux nqorngv-famv se bieqc hnyouv taux mbuo ganh nyei hnyouv oix, mbuo ganh nyei mauv, mbuo ganh nyei hanc. Mbuo oix, mbuo hanc oix duqv haaix nyungc, mbuo mauv oix duqv haaix nyungc, haaix nyungc mbuo oix zoux, haaix nyungc mbuo mv oix zoux wuov, ninh bieqc taux mbuo nyei hnyouv caux nqorngv-famv. Da'faam norm kuing aeqv, benx ndo jiex wuov norm kuing, benx mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv mbuo mangc wuov ndiangx, ndiangx naaic ninh maaih ndau wuov ndiangx-fim, liuz aeqv, ninh aengx maaih ndiangx-orv, liuz ninh aengx maaih ndiangx-kuqv. Hnangv nor, sin se beiv hnangv ndiangx-kuqv. Gu'nyuoz wuov ndiangx-orv se beiv taux mbuo nyei hnyouv fai nqorngv-famv. Liuz yiem gu'nyuoz ndo ndo jiex wuov benx ndiangx-fim. Ndiangx-fim naaiv se benx mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv nor, Tin-Hungh zeix mbuo daaih ndongc haaix zoqc mbuo maaih mv deix buo nyungc gapv jienv benx yietc dauh mienh. Mbuo nyei sin zaangc caux mbuo nyei hnyouv naaic, Saadaan ninh haih ndau wuov nyei nduov duqv zuqc siepv jiex hungh hec jiex. Baamh mienh haih hoic taux mbuo nyei sin zaangc. Saadaan haih hoic duqv taux mbuo nyei sin zaangc. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei lingh wuonh, Saadaan maiv haih mingh zorqv mbuo nyei lingh wuonh cuotv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Saadaan maiv haih bieqc taux gu'nyuoz mbuo nyei hnyouv mingh zorqv mbuo nyei lingh wuonh cuotv. Saadaan maiv haih daix mbuo nyei lingh wuonh. Saadaan maiv haih mietc gu'nyuoz hnyouv nyei lingh wuonh. Mv baac Saadaan ninh haih bieqc duqv taux da'yietv yiemc se sin, da'nyeic yiemc fai hnyouv caux nqorngv-famv, mv baac da'faam yiemc benx cing-nzengc haic nyei wuov norm qongx, dongh wuov Saadaan ninh mingh mv taux. Ndau wuov nyei cou-cou nor hlaau mv norm fangx zeiv liuz hnamv daaih mbuo nyei ziangh hoc yaac jiex lauh ndaauv aqv. Nor mbuo ndau wuov mbuo dingh baamh mienh nyei buo yiemc maengc. Se gorngv mbuo mangc ndau wuov nyei, yie maaih Ging-Sou dorh mbuo mangc nyei mv baac ndau wuov mv duqv qangx doqc Ging-Sou camv oc. Hipv^lu Sou da'4 zaang 12 yiemc tengx mbuo bieqc hnyouv taux gorngv, Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei, maaih qaqv nyei, maaih lingc nyei, gauh laic jiex i maengx laic haic nyei nzuqc, baqv taux mbuo nyei mbungv-fim mbungv-daux, tengx bun mbuo maaih maengc, tengx bun mbuo fingx daaih. Tin-Hungh nyei waac gengh zien. Tin-Hungh nyei waac maaih jaax-zinh. Tin-Hungh nyei waac maaih lingc maaih hatc maaz. Ging-Sou gorngv nyei taux mbuo baamh mienh nyei maengc naaiv, ninh za'gengh doix haic. Mv maaih haaix dauh haih tiuv, mv maaih haaix dauh haih ndau wuov nyei haih waengc duqv. Mv gunv mienh oix waengc, mienh oix waengc mv baac maiv haih waengc, maiv haih tiuv mv duqv. Ndau wuov sin zaangc mbuo, mbuo maaih wuov laanh mienh, ndau wuov nyei yiem ga'nyiec maengx wuov laanh mienh, se ndo wuov benx mbuo qorng zeiv. Ih zanc mv norm sin se benx qorng zeiv bun maengc. Da'yietv Ko^lin^to da'nyeic zaang 14 yiemc yaac bun mbuo hiuv duqv taux gorngv mbuo mv norm buonv-sin Tin-Hungh zeix daaih naaiv. Naaiv se liemh jienv mbuo nyei m'zing mangc duqv buatc mba'zorng hnomv nziaaux, ndo wuov nyei m'normh muangx waac, ndo wuov nzuih seix mueiz, mbuo nyei buoz-zaux haih hluo duqv zuqc, benx wuov laanh mienh nyei da'faam yiemc maengc. Sin zaangc se benx mbuo da'faam yiemc maengc. Ndo wuov nyei benx ndo wuov mbuo nyei daauh norm qorng. Sin zaangc se benx mbuo nyei daauh norm qorng, se benx ndo wuov, wuov laanh mienh nyei da'faam yiemc maengc. Da'nyeic norm, yie aengx bun mbuo mangc naaiv ndo wuov ninh fangx zeiv. Da'nyeic norm qorng zeiv se benx mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei hnyouv, liemh jienv mbuo nyei nqorngv-famv, mbuo nyei mba'zorng, dongh wuov tov zuiz, liemh jienv mbuo nyei nqorngv-famv, mbu'ndongx wuov qongx. Da'yietv Ko^lin^to da'nyeic zaang da'10 mingh taux 13 yiemc. Naaiv se liemh jienv mbuo samx nyei jauv, mbuo corngh, mbuo buih, mbuo dingc hnyouv, cuotv za'eix, bunh dunx, funx mienh, hoqc hiuv, mauv, hanc, mv deix yietc zungv se benx yiem wuov laanh mienh nyei hnyouv cuotv daaih. Da'faam yiemc, ndo jiex wuov yiemc se benx lingh wuonh, se benx ndo wuov nyei lingh wuonh. Se gorngv mbuo mangc taux hnangv wuov Tin-Hungh yiem zinh ndaangc daaih caux mbuo baamh mienh yiem, ninh maaih buo norm qongx, ninh maaih buo norm qongx. Ninh maaih ndo wuov nyei ga'nyiec wuov norm qongx, ninh maaih ndo wuov jiex mingh da'nyeic wuov norm qongx benx cing-nzengc nyei wuov norm qongx, aengx maaih da'faam wuov norm qongx benx cing-nzengc jiex wuov norm qongx wuov. Ninh maaih eix leiz hnangv nor bun taux mbuo. Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh hnangv nor, liuz aqv, ninh yaac zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc yiem wuov Loz-Ging-Sou mbuo buatc taux mv deix jauv. Lingh wuonh se jiu tong caux Tin-Hungh. Lingh wuonh maaih buonc guen taux sienx fim nyei jauv. Lingh wuonh tengx mbuo cai gorngv mbuo duqv njoux fai mv duqv njoux, mbuo ndo wuov nyei haih zuqc dingc zuiz fai mv zuqc dingc zuiz naaiv, lingh wuonh tengx mbuo fingv taux m'deix jauv. Ndo wuov nyei lingh wuonh se maiv haih daic aqv. Lingh wuonh benx yietc liuz yiem, benx wuov laanh mienh da'faam yiemc ndo jiex nyei maengc se benx da'faam wuov yiemc wuov mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv naaiv se ndo wuov laai aac, ndo wuov longc ziangh hoc ndaauv, ndaauv deix nyei, ndo wuov ih muonz fai ih hnoi tengx mbuo jiez gorn. Bieqc norm leiz-baaix mbuo daaih ndo wuov nyei aengx borqv jienv mingh mangc taux ndo wuov mbuo baamh mienh, Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix mbuo baamh mienh daaih liuz aqv, maaih qangx mbuo nyei hnyouv caux mbuo nyei nqorngv-famv doix-dekc mborqv jaax. Mbuo nyei hnyouv caux mbuo nyei nqorngv-famv doix-dekc jaax. Mv baac ih hnamv daaih bieqc norm leiz-baaix nor nziex mbuo aengx mangc gauh ndo deix taux Tin-Hungh zeix mbuo benx baamh mienh daaih wuov nyungc, Tin-Hungh oix mbuo hnangv haaix nor yiem, Tin-Hungh oix hnangv haaix nor ziangh, oix mbuo ndo wuov baamh mienh lengc jeiv nyei mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv haaix nor ziangh mbuo nyei ziangh maengc. Nor bieqc norm leiz-baaix mbuo aengx borqv jienv mingh. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng orqc, duqv dorh jienv mbuo daaih jiez gorn, jiez gorn hnangv orqc, daauh kang daauh nzunc dongh mbuo duqv jiez gorn zungv haiz, haiz maaih mueiz maaih ziex nyungc dongh oix bun mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv. Maaih fin-saeng duqv porv mengh taux gorngv naaiv norm hoc-dauh orqc, mbuo bun nqoi daaih nor maaih liuz 10 zaang orqc, 11 zaang, 11 kang orqc. Naaiv da'yietv kang dongh bieqc taux mbuo nyei da'yietv kang oc, mbuo mangc taux gorngv baamh mienh se haaix dauh, mbuo mangc gaax baamh mienh yiem haaix cuotv daaih. Ih hnoi naaiv mbuo jiez gorn duqv mangc taux naaiv norm hoc-dauh liuz, se gorngv mbuo longc hnyouv nyei duqv zueih yietv zueih nyeic mangc jienv hoqc hiuv jienv mingh nor, ih hnoi mbuo muangx dorngx nor mbuo duqv benx duqv doctor hnangv fin-saeng. Mbuo benx duqv doctor, mv za'gengh duqv doctor nyei degree mv baac mbuo haih bieqc hnyouv taux baamh mienh, bieqc hnyouv taux Tin-Hungh zeix baamh mienh nyei yietc nyeic liuz, mbuo haih benx yietc dauh fin-saeng aqv, weic zuqc counselor haih benx yietc dauh hnangv fin-saeng nor benx counselor, haih benx mingh tengx mienh, dongh mienh qiemx zuqc, dongh ninh mbuo buangh zuqc sic gen fai mbuo haih mingh tengx ninh mbuo jaiv, bun dunx jaiv naaiv deix jauv naaiv orqc. Hnangv nor ninh gengh jiez gorn hnangv gengh muangx orqc. Hnangv nor mienh muoz, mienh muoz mbuo bieqc daaih mbuo muangx liuz mbuo haiz hnangv nor, duqv lengc jeiv nyei haiz lengc jeiv nyei tengx mbuo, bun mbuo duqv bieqc hnyouv orqc. Hnangv nor mbuo mv dungx piatv nor, yietc nzunc yaac mv dungx piatv. Se gorngv haaix norm hnoi, haaix nzunc dongh mbuo piatv liuz nor, mbuo oix zuqc aengx da'nqaang daaih mangc orqc. Da'nqaang daaih mangc liuz, mbuo ziouc bieqc hnyouv yietc kang jiex yietc kang. Se gorngv mbuo guangc jiez gorn muangx yietc kang liuz, nqa'haav mbuo aengx guangc i buo kang liuz, mbuo aengx mingh muangx da'feix kang nor, mbuo mbu'ndongx wuov deix mbuo bungx ndortv nor, zoux bun mbuo mv duqv bieqc hnyouv yietc kang jiex yietc kang. Hnangv nor mbuo laamh tei naaic, mbuo zuqc laamh jienv yietc kang faaux yietc kang, yietc kang yietc kang, mbuo biu laamh jiex mingh nor, mbu'ndongx wuov deix nor mbuo bungx ndortv nor, mbuo ziouc mv duqv bieqc hnyouv taux ninh nyei eix leiz, bieqc hnyouv taux ninh nyei eix leiz, bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei eix leiz. Hnangv naaic nor, daauh nzunc naaiv mbuo duqv hoqc hiuv, mbuo duqv hiuv gorngv, o, baamh mienh naaiv Tin-Hungh zeix daaih mv zeiz yiem sopc cuotv, meih mv zeiz yiem sopc cuotv. Maaih deix gorngv, o, yiem wuov sopc, mv zeiz mv oc, yiem sopc cuotv oc fai mv zeiz, meih naaic mv zeiz yiem, maaih deix fu'jueiv oc gorngv meih naaic yiem wuov, ninh mbuo heuc hlauv-ndongh cuotv daaih oc. Meih naaic, die maa oc, nzunc baav ninh fu'jueiv naaic, meih yiem haaix cuotv daaih? Meih se yiem wuov hlauv-ndongh cuotv daaih oc. Mv baac mv zeiz oc, oc, mv baac baamh mienh mv zeiz mbing benx daaih, mv baac Tin-Hungh ganh zeix mbuo baamh mienh daaih ni. Naaiv bun mbuo hiuv duqv gorngv maaih, da'yietv zungv maaih Ziouv Tin-Hungh dongh yiem ndaangc jiex liuz Tin-Hungh aengx zeix mbuo baamh mienh. Mbuo baamh mienh naaiv Tin-Hungh zeix daaih zuangv Tin-Hungh nyei fangx zeiv oc. Hnangv naaiv gorngv mbuo mangc ndo nor mbuo hiuv duqv gorngv jiez gorn Tin-Hungh gorngv mbuo maaih ziangh hoc, jang fin-saeng gorngv weic ziangh hoc nangv daaih mbuo mv haih duqv porv mengh hnangv mbuo buatc taux gorngv nor, ndaangc Tin-Hungh zeix baamh mienh, baamh mienh mv zuqc daic lorqc, baamh mienh sin mv zuqc daic, mv zuqc gox, mv baac laaix zuqc baamh mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac daaih cingx daaih mbuo nyei naaiv norm sin hnangv haaix daaih zuqc daic, ndongc haaix nzueic, hmien fangx ndongc haaix nzueic hnangv yie naaic daaih maaih norm hnoi yaac zuqc daic. Orqc, hnangv naaic nor mv gunv ndongc haaix nzueic hnangv gorngv-kaeqv fai ndongc haaix nzueic hnangv fin-saeng orqc, ba'biei daaih maaih maanc biou jienv mingh orqc, nyaah maaih maanc ninh guaqv jienv mingh, ndopv aengx maaih maanc nyauc jienv mingh, setv mueiz daaih zuqc daic aqv. Nor naaiv gingh mbuo duqv jiez gorn buatc taux zien leiz yiem naaiv doc orqc, yiem ih muonz mbuo duqv hoqc hiuv nyei gorngv-kaeqv hnangv nor, muangx liuz haiz liuz hnangv nor, nzangc nziepv deix fai? Yie samx jienv fin-saeng nyei njaaux, mingh jienv dorngx wuov ndaangc mv baac se buatc fin-saeng mouz deic fin-saeng haih mingh bung ndau nor, jiez gorn se hiuv duqv mbuo ganh, hiuv duqv mbuo ganh haic, mienh se haaix dauh Tin-Hungh zeix daaih, mv zeiz gorngv yiem sopc cuotv daaih, mv zeiz haaix ndongc cuotv daaih nyei mienh. Tin-Hungh zeix daaih, ndau wuov Saadaan zoux bun mbuo mienh haih waaic, mv baac mbuo mienh zien-zien maaih ndau wuov gorngv lingh wuonh yiem jienv mbuo hnyouv, mbuo hiuv duqv mbuo haaix dauh nyei. Tin-Hungh nyei zeix mbuo daaih se weic haaix dauh. Hnangv daaih nor daaih haih gunv njiec naaiv wuov sic jien nyei sic, nyei jauv haaix mbuo hiuv duqv nor mbuo haih mengh baeqc liuz nor mbuo haih maaih cing-coqv taux mbuo ganh hnangv nor nyungc sic mbuo haih yangh duqv horpc jauv la'haaix nyei jauv la'haaix nyei. Naaiv laengz zingh fin-saeng lorqc, fin-saeng. Yangh daaih mienh camv nyei corc mv hiuv duqv ganh se haaix dauh. Hiuv duqv mbuo ganh se haaix dauh, yiem naaiv baamh gen se weic haaix diuc, mingh haaix bung ndau, mingh haaix bung faaux njiec, cuotv bung hiuv. Hnangv naaiv nor mbuo nyauv mingh, hnangv naaiv nor mbuo nyauv mingh, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo se haaix dauh. Ih muonz fin-saeng gorngv za'gengh laengz zingh haic, Tin-Hungh se mbuo se Tin-Hungh zeix daaih, Tin-Hungh maaih ninh mouz deic mbuo nyei. Mv gorngv Saadaan nduov mbuo zoux, mbuo zoux waaic yangh dorngc jauv zingh nyungc ziqc, mv baac hiuv duqv gorngv mbuo se oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh se haaix dauh, haaix norm dorngx se haaix nyungc dorh mbuo mingh dorngc. Ih zanc mbuo horpc zuqc nzuonx daaih caux wuov mbuo zien wuov dauh Tin-Hungh zeix mbuo dauh yiem, hiuv duqv mbuo ganh gunv duqv mbuo ganh njiec maah, mbuo ganh buonv-sin duqv horpc yiem naaiv baamh gen naaic yiem duqv horpc la'haaix. Mv gorngv yiem lauh yiem mv lauh la'haaix, daaih yiem duqv horpc la'haaix. Aa laaix ninh laaic duqv ninh nzueic naaiv, fin-saeng, aa laaix ninh laaic duqv ninh nzueic, ninh laaic duqv ninh nzueic nor. Mv hiuv duqv wuov muangx dienx taaix mienh mangc mbuo aa laaix nzueic mv nzueic, bun mbuo nyei oc. Ih norm bun mbuo nyei aa laaix nzueic fai mv nzueic. Se gorngv mv nzueic nor, bun ih norm mbuo dorn nor, mbuo dorn nor zanv maaih oc, kungx maaih mbu'ndongx nyei. Se gorngv nzueic nor wuov zatv mbu'ndongx nyei daaih maah, mv baac gorngv mv nzueic nor zatv mba'nziu daaih. Zeiz nyei hnangv gorngv-kaeqv, hnangv jang wuov mbuo jiu tong gorngv dongh fin-saeng duqv njaaux mbuo naaic, gengh zien naaic yiem mbuo ganh nyei baamh mienh mangc longc jienv hnangv dongh wuov mbuo nyei nqa'haav ga'nyiec aqv. Hnangv fin-saeng gorngv Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh naaic maaih buo norm, buo qongx, buo kang, sin, hnyouv, lingh wuonh. Gengh zien naaic mbuo nyei sin naaic yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic, Tin-Hungh mv mangc gorngv, o, meih nzueic, meih hlang, meih jieqv, meih baeqc, Tin-Hungh mv mangc. Tin-Hungh gorngv, o, naaiv daaih benx yietc norm maengc, longc jienv fih hnangv nzengc. Mv baac mbuo ganh baamh mienh dorh daaih beiv, dorh daaih mangc oc, gorngv meih gauh nzueic, zuqc lorz sieqv nzueic, zuqc lorz saaix sieqv nzueic, naaiv lungh ndiev haaix dauh nzueic jiex. Mv baac mv gunv ndongc haaix nzueic, meih daic mingh nyei ziangh hoc naaic da'huv nyei, da'huv nyei nyuoqc hnangv naaic nor, meih daaih huv nzengc mi'aqv hnangv naaic nor. Yiem Tin-Hungh nza'hmien Hnangv jang fin-saeng gorngv nor, mbuo nyei sin mv ganh nyungc oc, fih hnangv nzengc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo nyei hnyouv yaac fih hnangv nzengc orqc, mv maaih ganh nyungc gorngv lengc jeiv haaix dauh gauh longc jienv, haaix dauh gauh mv longc jienv orqc. Lengc jeiv nyei gauh longc jienv jiex mbuo nyei lingh wuonh wuov kang orqc, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei lingh wuonh wuov kang, mbuo lingh wuonh maaih Tin-Hungh njoux mbuo nyei lingh wuonh nyei fai? Mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux nyei fai? Mbuo nyei lingh wuonh dongh mbuo nyei sin zuqc daic nyei ziangh hoc, mbuo nyei lingh wuonh duqv mingh tin-dorngh nyei fai? Naaiv kang naaic longc jienv jiex gorqv-kaeqv orqc. Naaiv kang gengh longc jienv jiex naaiv. Fin-saeng duqv dorh mbuo mangc yietc kang jiex kang orqc, jiez gorn naaiv bun mbuo duqv mangc taux baamh mienh, bun mbuo duqv hoqc hiuv ziex nyungc nyei aqv. Hnangv naaic nor, mienh muoz mbuo ziangh daaih mv nangc nzueic hnangv, gorqv-kaeqv mbuo mv dungx faix hnyouv oc. Tin-Hungh hnamv meih fih ziangh daaih mv nangc hlang hnangv gorqv-kaeqv. Hnangv naaic mangc naaiv dienx taaih laaic duqv yie hlang gorqv-kaeqv aiv nor, duqv deix buatc i dauh naaiv aav laai mingh aiv, gorqv-kaeqv naaic hlang. Naaiv Tin-Hungh mv duqv mangc mbuo nyei fangx zeiv, mv gunv nzunc baav ziex dauh haiz mbuo haiz tov zuiz oc, wuov gorngv taux nzunc baav dauh baav cuotv seix daaih haiz mun hnyouv faix hnyouv weic zuqc mbuo ziangh daaih waaic fangx fai, yiem buoz fai, yiem zaux, yiem sin, yiem haaix norm dorngx fai, fai mbuo hmien fangx mv nangc wangc siangx fai, Tin-Hungh mv nqemh meih, Tin-Hungh hnamv meih, Tin-Hungh mv bun nqoi gorngv, ov, meih naaic waaic fangx, yie mv longc meih, yie mv hnamv meih, mv zeiz oc. Dauh dauh norm-norm sin longc jienv jiex yiem Tin-Hungh, longc jienv haic. Tin-Hungh mv duqv beiv taux, ov, gorqv-kaeqv gauh nzueic, fin-saeng gorngv waac gauh henv, njaaux gauh henv, liuz Tin-Hungh hnamv mbuo hnangv, Tin-Hungh longc mbuo hnangv, mv zeiz oc. Tin-Hungh hnamv meih caux yie. Mv gunv baamh mienh nyei ndorqc, ninh mbuo ndorqc daaih nyei jauv naaic mv zeiz hnangv Tin-Hungh. Baamh mienh ninh mbuo ndorqc nyei jauv ninh longc m'zing mangc duqv buatc. Mv baac Tin-Hungh hnamv meih caux yie, hnamv mbuo nyei sin, hnamv mbuo nyei hnyouv, yaac hnamv mbuo nyei lingh wuonh oix njoux mbuo dauh dauh nyei lingh wuonh, bun mbuo nyei lingh wuonh mv zuqc ndortv deic nyuoqc, mv baac duqv faaux tin-dorngh. O, mienh muoz, duqv haiz liuz hnangv nor, naaiv da'yietv kang hnangv. Liuz gorqv-kaeqv yie, da'yietv kang hnangv oc, mbuo duqv haiz liuz zuqc haiz hnangv nor maaih mueiz gorngv mbuox gorqv-kaeqv. Za'gengh haiz ndau wuov, haiz nitv fatv mbuo nyei ziangh maengc, nitv fatv mbuo nyei njamv lamz, mbuo nyei hnoi-hnoi nyei ziangh maengc naaiv nor, zoux bun mbuo ganh haiz oix muangx oix hoqc jienv mingh. Yie hnangv daaih mienh muoz mv baac hnangv naaiv nor, weic zuqc ndau wuov fin-saeng njaaux nyei naaic se yiem mbuo nyei ziangh maengc nyei jauv nyei aqv. Naaiv mbuo daaih zanc-zanc zuqc buangh, zuqc hnamv, zuqc jangx taux nyei. Naaiv zoux bun mbuo haih gan jienv mingh. Yie ganh mv baac haiz oix hiuv siepv-siepv lorqc, hiuv siepv-siepv nyei hnangv nor naaic mingh mv daaih jauv. Ih hnoi mienh muoz oix mv longc bungx ndortv oc, longc bungx ndortv hnamv daaih mbuo hoqc jienv mingh, muangx jienv mingh. Naaiv mbuo haih duqv zipv ziex nyungc yiem mbuo ganh nyei maengc oc. Yaac ndau wuov tov mbuox deix mienh muoz, naaiv se ih zanc naaiv yie mbuo se yiem mv bung caux laanh mv bung se benx hnoi zanc oc. Ndau wuov, haaix bung se benx aav lamh hmuangx nyei zanc, muonz zanc. Mv baac mv bung ndau wuov Asia mv bung oc, naaiv Janx-Zei, Laauh Guoqv, Taiv Guoqv naaiv se gorngv benx zuqc lungh muonz zanc nor, mienh gauh maaih ziangh hoc bieqc daaih muangx mv hitv nyei jauv nor, ziex dauh mingh zoux gong faix ndeic la'haaix ginx haaix, mv maaih ziangh hoc la'haaix. Naaiv dangh yie mbuo aengx bungx cuotv yietc nzunc oc. Yie mbuo bungx cuotv yietc nzunc fai da'gaang mangc naaiv duqv nyei, mv baac duqv yie hinv hmuangx nor ninh aengx cuotv yietc nzunc. Yie naaiv nyei dienx taaih. Hnangv naaiv nor, nor fin-saeng ndaangc mbuo nqa'haav laai fin-saeng aengx maaih hnyungv jaax deix ndaangc mbuo oix guon naaiv norm ziangh hoc fai oc? Maiv hnyouv aqv. Ndau wuov nyei, a'hneiv duqv caux jienv mbuo jiez gorn mv norm hoc-dauh daaih, tov Tin-Hungh tengx bun mbuo haih juangc jienv hoqc. Yie ganh yaac duqv hoqc camv nyei weic fiev mv buonv sou, yaac duqv njaaux duqv hoqc camv nyei. Laengz zingh aa lai caux jienv gorqv-kaeqv. Yie funx daaih gorngv nzueic nyei jauv nor, aa lai caux gorqv-kaeqv maaih ndau wuov hmien fangx yietc zungv nzueic fih hnangv nyei lorqc. Ndau wuov nyei, lai gorngv nyei waac yaac zuqc nyei. Tin-Hungh hnamv mbuo, mv gunv mbuo caa zuqc haaix nyungc, diex hnoi Tin-Hungh oix bun nzuonx siang nzengc, duqv nzoih nzengc nyungc-nyungc, gengh longx haic. Gorngv naaic zuqc nyei mv baac laah, ndau wuov, yie mangc naaic yie buatc aa lai mv nzueic, yie ganh gauh nzueic nyei aqv. Mv zeiz lorqc. Fin-saeng gorngv mbuo i dauh fangx zeiv nor daaih wuov leih nangc gox, mv baac gorngv mbuo i dauh nyei nqorngv-famv nor leih fin-saeng nyei gox. Yie naaiv caux aa lai gorngv jatv, gorngv nouh, gorngv doqc deix baqv deix ninh la'haaix, mbuo hiuv lorqc, yie i dauh se zuqc haic. Gorngv duqv, mienh mbuo daaih baav buatc oc, gorngv kaeqv laaix gorngv duqv Online nduqc naaic korv-lienh fen laaih nor. Gorngv bun mbuo korv-lienh online nor, mbuo korv-lienh online nor, mbuo hnamv online nduqc naaic. Naaiv se gorngv jiu tong jatv deix oc, bun mbuo duqv, mv baac laaix gorngv เครียด haic nor, naaiv se bun mbuo jiu tong gorngv waac jatv deix hnangv oc nor. Mienh muoz maaih laengz zingh oc, ziex dauh duqv fiev nzaangc daaih jiu tong wuov bieqc daaih muangx zatv mbu'ndongx nyei, zatv mba'nziu daaih jiu tong. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh se naaiv dauh oc, naaiv Phungc Muic Naix oc, Fongc Muic Naix fai, tov zuiz aqv, Fongc Muic Naix oc. Ninh gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo camv oc. Ziouv ceix fuqv, Ziouv ceix fuqv ceix baengh orn oc. Laengz zingh oc, Fongc Muic Naix oc. Aengx caux jienv dorh Yien oc, dorh Yien haaix zanc yaac bieqc daaih orn hnyouv mbuo. Mv gunv lungh muonz zanc, lungh ndorm zanc yaac zanc-zanc bieqc daaih. Laengz zingh oc. Gorngv yie laengz zingh fin-saeng camv oc. Yaac laengz zingh aqv dorh bieqc daaih orn hnyouv oc. Liuz aengx borqv jienv fiev gorngv yie a'hneiv duqv laengz zingh fin-saeng porv Ging-Sou qaqv ceix fuqv oc, fuqv ceix baengh orn longx haic Giduc Yesu oc. Hnangv naaiv nor laengz zingh oc, laengz zingh. Aengx caux jienv naaiv dauh nyungc-nyungc Tong Da'jien oc, tov zuiz aqv. Ninh gorngv, baengh orn caux Ziouv nyei bou mbenc dienx taaih nyei mienh caux muangx dienx taaih nyei yietc zungv oc. Laengz zingh oc, bun baengh orn taux yietc zungv muangx nyei mienh caux jienv Qiv Ngongh Lanh. Ninh gorngv, yie se M'Cengx oc. Yie tov fin-saeng tengx yie daux gaux, yie butv mba'nziu mun oc. Tov fin-saeng jangx jienv oc, fin-saeng aac, dangh nqa'haav laai dangh fin-saeng tengx fiev jienv mbuo. Naaiv dauh Muoc Qiv, Qiv Ngongh Lanh, Qiv Ngongh Lanh. Tov zuiz oc, se gorngv doqc dorngc nor tov zuiz aqv, yie mbuo mv nangc haih doqc naaiv janx-zei nyei mbuo oc. Dangh yie mbuo daux gaux weic oc, meih benx mba'nziu mun oc, daux gaux weic. Caux Banh, Banh, Banh Waanh, zien naaiv waac Canh Zeiv mienh muoz, laaix mv baac ndau waac fiev, ninh gingv nyei fiev ndau waac fienx daaih bun yie, fiev naaiv maiv zeiz daaih bun yie, ninh gorngv heuc tov mbuo tengx ninh daux gaux nor oc. Naaiv tov ninh daux gaux weic deix ninh oc. Ninh gorngv taux, mv baac ninh gorngv laengz zingh duqv hoqc Ging-Sou oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun buo dauh fin-saeng, laengz zingh. Naaiv benx ndau waac ninh daaih ndau waac wuic nyei lorqc. Aengx caux jienv naaiv dauh oc, dorh Silapon oc, se huaav ninh gorngv naaiv norm njaaux nyei Ging-Sou nyei waac nor oix zuqc fungx cuotv mingh bun orqc ziex dauh duqv juangc jienv muangx ziex norm hmuangv doic weic zuqc gengh benx fuqv longx haic nor orqc. Hnangv naaiv nor gengh laengz zingh oc, laengz zingh dorh Silapon oc. Caux jienv fih hnangv nyei dorh Liuz Lakv oc, dorh Liuz Lakv hoqc fiev siang-nzaangc daaih orqc, fiev siang-loz-maa nzaangc daaih gorngv laengz zingh fin-saeng camv, gengh porv duqv Ging-Sou longx haic. Tov Ziouv ceix fuqv ceix en ceix baengh orn bun buo dauh fin-saeng oc. Laengz zingh oc, dorh Liuz Lakv aqv. Caux jienv daaih dauh muoz orqc, gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc nor orqc. Meiv orqc, daam nziemx hnyouv meiv. Meiv Yienx, Meiv Yienx. Bienh Da'gueix aqv. Panh, Bienh fai Panh Da'gueix ninh gorngv, fin-saeng mienh, fin-saeng aac, mienh sieqv wuic yiem Bắc Sơn mienh, mienh sieqv camv haic oc. Maaih 400 lengh mienh oc nor orqc. Oc, gengh jorm nor nyitc haic orqc. Yiem Bắc Sơn maaih m'sieqv dorn wuic orqc. Ok, laengz zingh, laengz zingh mbuox. Se nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih yiem ih hnoi yiem naaiv nzunc yiem naaiv Esie se benx lungh ndorm zanc orqc, yiem leiz-baaix luoqc mv baac yiem Meiv-Guoqv naaiv se benx leiz-baaix hmz lungh muonz zanc mbuo duqv buangh doic. Naaiv norm nzunc nyei buangh doic se mbuo nzengc ndongc naaiv liuz aqv. Dangh setv mueiz mbuo aengx daux gaux weic deix mienh muoz orqc, dongh duqv jiu tong bieqc daaih. Laengz zingh oc, dongh mbuo ih hitv dongh mbuo duqv bieqc daaih fai nqa'haav mbuo aengx da'nqaang daaih mangc nzunc. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo orqc, bun mbuo hoqc hiuv nyei zungv mbuo dorh mingh longc weic mbuo nyei maengc, mbuo nyei hmuangv doic orqc. Naaiv nor tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv oc. Nor juix naaiv norm ziangh hoc bun fin-saeng daux gaux weic mienh muoz aengx caux guon naaiv norm ziangh hoc orqc. Tin-dorngh Diex aac, yie mbuo maaih nyei qaqv yie mbuo duqv zipv se yiem meih daaih. Yie mbuo duqv longc naaiv norm za'eix taan waac juix waac cuotv yiem naaiv dienx taaih yaac yiem Ziouv daaih. Laengz zingh Tin-Hungh bun gorx-kaeqv caux jienv laai jiex daaih i ziex norm leiz-baaix maaih gong-bou jienv nyei, maaih gong-bou camv nyei, oix zuqc liuc leiz kaeqv mienh, liuc leiz bieiv zeiv wuic, yaac duqv zoux ziangx. Yie mbuo duqv jiez gorn borqv jienv kauv hoqc nyei jauv. Naaiv norm leiz-baaix ih muonz fai ih ndorm yie mbuo hoqc nyei, yie mbuo yaac dingh njiec. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun jiu-baang mienh muoz-doic ziex dauh yiem camv norm guoqv nyei daaih caux jienv yie mbuo muangx yaac gorngv orn hnyouv waac bun yie mbuo. Yie mbuo zungv mv zic duqv ninh mbuo zipv yie mbuo ndongc ninh mbuo gorngv nyei waac. Ziouv aac, ninh mbuo nyei daux gaux nyei waac, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv njiec bun yie mbuo, yie mbuo dauh Ziouv nyei bou fih hnangv nyei, ninh mbuo gorngv nyei waac Ziouv yaac ceix fuqv nzuonx bun ninh mbuo dauh dauh maaih buonc daux gaux weic mv norm guanh nyei gong fai daux gaux weic dienx taaih nyei gong. Tov Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei ceix fuqv njiec daux gaux nyei mienh. Setv mueiz nyei ziangh hoc, Ziouv aac, yie mbuo buatc maaih dauh muoc ninh juix waac yiem Janx-Zei Guoqv daaih, mv hiuv duqv ninh nyei mbuox, mv baac Ziouv hiuv duqv ninh dongh haaix dauh nyei. Mv daan ninh dongh maaih mba'nziu nyei baengc, fai maaih ndau wuov hlan, maaih piom, maaih nyutc zeiv, yiem ninh mbuo nyei buonv-sin haaix norm dorngx mv doix-diuc, maiv wangc siangx nyei, yie mbuo tov juix yietc zungv Ziouv nyei naamh nyouz, yiem norm-norm guoqv, yiem Meiv Guoqv, yiem Canada, yiem ndau wuov nyei Taiv deic, yiem Janx-Laauv deic-bung, yiem ndau wuov Janx-Zei Guoqv deic-bung, yiem ziex norm dorngx dongh maaih Ziouv nyei naamh nyouz yiem nyei dorngx, yiem Faac Guoqv, da'faanh maaih mienh qiemx zuqc Tin-Hungh, ngorc lorz Tin-Hungh wuov deix, tov Ziouv ganh sung Ziouv nyei buoz hluo taux ninh mbuo, tengx taux ninh mbuo, dongh maaih baengc maaih zeqc naanc wuov deix. Yie mbuo dengv Yesu nyei mbuox, dongh maaih qaqv maaih lingc nyei mbuox, dongh haih zorc duqv nyungc-nyungc baengc nyei mbuox, dongh Ziouv Yesu gorngv yietc joux waac hnangv, baengc yaac oix zuqc muangx, nyungc-nyungc yaac oix zuqc ei nzengc nyei qaqv oc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov juix Ziouv nyei naamh nyouz, tov juix Ziouv nyei dorn nyei sieqv ninh mbuo buonv-sin qiemx zuqc zorc nyei norm-norm dorngx bun Ziouv Tin-Hungh zorc ninh mbuo oc. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo juangc jienv kauv hoqc njiec ga'naaiv. Tov Tin-Hungh yaac ceix fuqv njiec gorx-kaeqv caux laai ninh mbuo zoux nyei gong, ninh mbuo aengx borqv jienv maaih ziex yiemc gong zoux mingh. Tov Tin-Hungh bun ninh mbuo i dauh maaih wangc siangx, hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih jaaiv mun nyei baengc, maaih jaan nyei baengc, maaih mbungv nyei baengc. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh zorc ninh mbuo nyei buonv-sin haih longc henv wangc siangx daaih bangc Ziouv kaux Ziouv. Juix yietc zungv mienh muoz-doic bun Ziouv Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc mienh muoz yietc zungv oc, ndau wuov caux jienv yie mbuo naaiv duqv benx hnyouv qaqv. Laengz zingh fin-saeng, laengz zingh laai. Se mbuo ih hnoi se dingh deix mbuo naaiv liuz nor, hitv hmuangx aengx bungx cuotv nzunc naaiv mienh muoz se gorngv aengx muangx naaiv aengx zuov jienv hitv hmuangx aengx gan jienv mingh. Naaiv fin-saeng mbuo bye bye mienh muoz oc. Bye bye. Zoux buangh jiex mienh muoz, zoux buangh jiex.